fyrstur upp í 9. Best of 17. Bróta ekki það. Má bara grýta mig? Má ég byrja? Þá segir ég bara... Góðan veg. Góðan veg. Góðan dag, góðir áhorfendur. Ég býð ykkur velkomin að skjánum þar sem við ætlum að verða vitni að úrslitaleik Íslandsmótsins í snooker 2016. Hér leika Þorri Jensson og Jóhannes B. Jóhannesson til úrslita. Leikurinn verður fyrstur að vinna 9 og dómari leiksins er Sverrir Garðarsson. Ég heiti Pálmi Einarsson og hjá mér situr Hjalti Þorsteinsson og við ætlum að fara með ykkur í gegnum þennan leik. Heldur betur, við erum hérna félagarnir, ég og Pálmi, og ætlum að lýsa þessu leik hjá Þorra og Jóhannesi. Íslandsmeistaramótið er núna að lokum komið með þessum stórkostlega leik milli Þorra og Jóa B. Eitthvað er að trufla Jóa þarna við alla græðunar. Já, þetta er hérna... Þetta er allt svona að komast í sinn farveg og fyrstir ammir gjarna svona til þess að menn nái aðeins að setla. Og kannski þetta þemað hjá Þorra í dag, Pálmi, að hafa Jóa þarna upp við endabattan í vandræðum. Já, það er nú rétt að gera það að vera svolítið varkár því Jói er nú ekki svo lélegast á landinu. Nei, það er rétt. En hann fann ekki leiðina fram hjá þessari rauðu kúlu. Þannig að það er nú ekki góðir sénsar núna. Þorri verður líklegast að leika hann upp á bláu kúluna eða... Já. Og þeir eru örlítið ryðgaðir svona rétt til að byrja með. Jú, þetta er alveg eðli málsins og hérna... Þarna sjáum við nýtt sjónarhorn í útsettingum frá okkur, það er ofan á svarta blettinn. Já, þetta er frábært. Þetta var vel leikið á Jóa, hann hérna rétt lendi þarna akkurat á bláu. En þetta er nú ekki alveg á... Það er ekki auðvelt að leika upp á þessum. Nei, vísan að sjó, en svona í þessum fyrsta ramma þá er kannski gott bara að halinn stíginn og reyna bara að finna rytmann og... Við sjáum nú illa hvort hann er á þessari rauðu hérna. 6. Vinstar með svörtu. Lítur út fyrir það. Jú. Spurning hvort það var aðeins og langar en það. En það var bara græn. Og fyrir Jóa er þetta nú nokkuð opið borð. Fekk svona smá kikk, heyrðist mér.
brást honum nú bógarlistinn held ég. Ég held að hann hefði fengið kickball mig. Já, geti verið. Já, mér heyrist það. Jói greinlega í sóknarhug, hann reynir þessa þetta í hornið með Jóhannes Jóhannesson. afslagi en 10. það var djarf stuð hjá Jóa en það kannski segir okkur og vísir að því að þeir ætla að spila sóknabolta hérna í dag. Já, ekki að hafa það leiðilegt. Þessi var aldrei langt í burtu, mér sýndi þess að hann hreyfa sig vel á stuðinu þarna. Þannig að það er greinlegt að báðir spilarar eru svona aðeins að settla, ef við megum sletta på mig. Jú, jú. Það er líka þegar þú hreyfir því svona í stuðinu, þá er það vegna þess að þú fer vitlaust niður. Verður að reyna að leiðrétta það í stuðinu. Og þetta er akkurat atriðin sem að Þorri þarf að reyna að nýta sér. Hann verður að koma sterkur inn á móti Jóa, má ekki hleypa honum fram úr sér. Upplagt tækifæri en ekki ánægður með þetta. Hey. Nei, hann náði nú ekki þarna. Nefn að geti skorið hérna niður í hornið. Flott mynd hérna þetta sjónarátt að sjá bikarinn hérna á borðinu við hliðina. Þarna sjáum við þetta. Glæsilegu bikar sem að strákarnir eru að spila um. Jói ákveður að leika vörn, alveg kórrétt í stöðinni. Hann er yfir í þessum fyrsta ramma með 16 stig á móti 1. Þorri leikur hérna vörn af. Ætlar að koma 2 böttum uppbyttir, er aðeins og þykkur á henni og drífur ekki yfir línuna þarna upp frá þar sem að gula, græna og brúna eiga venjulega að sitja á sínum blettum. Þarna sjáum við að Jói lyfti hendinni, það var svona biðjast afsökunar að hafa sloppið svona vel með skrekkinn. Þetta er gentleman's íþrótt og Jói er góð drengur og Þorri líka. Laglegt stuð hjá Þorra. Þetta er svona confident booster eins og þau segja í Bretlandi. Já, já, þetta á hann nefnilega til mjög oft. Já. Nú þarf hann að gera eina góða kúlu í viðbót til þess að komast á góðan stað með hvítu, leika vel upp á. Reynir hérna blá í miðgat. Leikur þetta mjög vel. Á svo rauða núna í miðgati hérna vinstra megin. 6. Mjög líklega að fari bara hringveð niður á 5-ið. En þetta var svona andartaks einbeitingarleysi. Þorri Jens. 6.
laglegt varnarstöðu hjá Jóa þarna, mjög vel leikið. Opna rauðu alveg upp á gátt, kemur á nokkrum böttum upp að endabatta. Hún er ekki alveg í press, það hjálpa Þorra. Þannig að Þorri ætti að geta skilað þessum balla eða þeirri hvítu betur tilbaka. Og hann er aðeins að berjast í tempóið og líka þarna hittir hann í bláu. Nú er bara spurning hvort hann hefði lagt Jóa. Og þetta er ekki einfalt stuð. En Jói er þannig spilari að hann getur gert mikið úr litlu. En þannig að kalla það stóri maðurinn. Þetta var lagleikur. Mjög fallegt. Og erlendis er Jóhannes B. kallaður The Big Man. Big Joe, Big Joe. svo eigum við líka Little Joe. Já, já. Jú, líka. Það er það bara Jóhannes R. Jóhannes R. Hann er Feikna litakurspilari líka. ótrúlegur. Talnaglöggasti maður sem ég leiki við. Já. Hann gat reikna ballan upp og niður, hægri vinstri, alveg bara á núleitni. Nei, hann missir af þessari. Já. Hann missir af þessari. Þetta var nú gott tækifæri hjá Jóa, en svona er þetta. Þetta er fyrsti rammi eins og áður sagði. Jú. Það tekur tíma að gera sig í gang. Já, já. Er þetta ekki óvinni snemmt, Pálmi, fyrir menn að fara að spila úrslitaleik kl. 12? Nei, við höfum nú hérna áður fyrir þá byrjuðum við klukkan 10 og tókum síðan þá frekar pásu og það tegðist eitthvað á leikjunum því að það, sko, hver rammi getur verið að fara þessuna upp í hálftíma 3 korter. Þá eru leikirnir langir, sko, en fari menn í gang og spili kannski eins og Kristján Helgason, þá eru rammarnir styttri. Já. Við höfum byrjað seinna ef að Kristján hefur verið að spila. En hann er nú fjarri góðu gamni í dag. Hann var ekki yfir við spili í vetur. Nei. Og ávann sér ekki þáttakurétt þó þú þarft að ávinna þig þáttakurétt til þess að jafnvel að fá að verja titilinn, sko. Já. En eru snókumenn ekki almennt svona meiri B-týpur? B-týpa? Já, svona, þú veist, A-týpur vakna snemma og eru hressir. En snókurspilar eins og Jimmy White, hann var þekktur, sko, hann var enginn heima í morgunsessjónunni. En svona seinni partinn þá fór hann að hressast. Við fórum nú á sýningum í Jimmy White og Ronny og Sullivan nokkrir hérna í vetur og það var ekkert fyrir 7 kvöldið eða eitthvað svoleiðis, en hann var samt og sinn. Hann var samt og sinn, já. Það er ekta Jimmy White. Nei, við byrjum öll stigamót klukkan 10 og það er allir ferkir klukkan 10, sko, og byrja að spila á laugardögum, sunnudögum. Já, þetta er hérna, talandi um Kristján Helgason, og þá er hann svona the commentator's dream. Það er að segja að menn eru með veikablöðru. Hann er svo fljótur að spila. Já. En það er ekki þar með sagt að leikirnir séu leiðilegir ef þeir séu langir. Vegna þess að snókur er mjög taktískt spil og mikið sálfræði spil líka. Já. Og það er það sem við möttum að sjá í dag að þetta áttur að fara svona í hæðum og læðum en sá sem er með þykkasta skrápin, hann sigrar. Og dagsformi segir mikið til það líka. En nú er Jói með svona ákveðið stuð þarna. Hann getur leikið þessar rauðu með afslægi og falið hvítu bak við gulu og sett tónin svona dálítið í vörninni þannig og unni ramma með því, en hann er að hugsa að gera hana í hornið. Ef hann klikkar að þá er hann búinn að leggja Þorra. Ef hann spila vörn, þá er hann líklega búinn að vinna ramman. Þannig að hérna er þetta krúsjál stuð sem að getur breytt leiknum frá tapi til sigurs.
Pálmi. Vel hugsað, en gekk ekki alveg upp. Nei, Nei, hann var ekki ánæður. nei. Hann hafði tækifæri þarna, hann hafði tækifæri. Já, já, já. Og þeir verða báður að nýta þessi tækifæri sem þeir fá. Já, þú sér hvað er opið borði hérna megin. Já. Nú held ég að hann reynir smell. Já, eða bara leik upp á svörtu. Vel leikið. Já. Úff. Nei. Battinn er ekki svona bógin á borðinu. Þó að sýnist í þessari. En núna held ég að við getum sett að Jói hefði nú átt að geta spilað þetta aðeins betur, farið lengra upp. Já. Já, já. En hann er í góðum séns. Og þeir ætla að spila, Pálmi, 4 ramma og taka svo hlið. Tökur upp pásætt í 4 ramma, já. Já. 10 korter. Þannig að það er ljóst að í þessum 4 römmum þá vinnur ekki Íslandsmeistaratitilinn, en þú getur farið langleiðina með að tapa honum og spila illa. Já, já. Og núna er Jói kominn á þekktar slóðir. 14. Í kringum 6 brettin. 7 er ekki í leik, svo svarta. En nú skiptir miklu máli fyrir Jóa svona að fá góða tilfinningu fyrir borðinu vegna þess að þarna er hann sterkastur. Þetta er það svæði sem að hann er ótrúlega mjúkur, ótrúlega segur. En fær ekki kontakti sem hann vill. Og var þarna eitthvað að kvarta við Þorra yfir einhverju? Það er eitthvað að trufla hann. Það er eitthvað að trufla hann. Aftur og langur. Já. Þannig að stuttaspilið hans Jóa er ekki alveg komið í. Það er ekki komið, nei. Nei. En þetta margum talaða stuttarspil. Segðu mér eitt, Pálmi, Jói var með gleraugu fyrir á tímabilinu. Já. Er hann með linsur þá? Hann er með linsur, hún leið alls ekki vel með þessi glerugu. Nei. Og líður hann þá vel með linsurnar? Já, hann hefur spilað betur með þetta svona. Hann spilaði betur í útslættinum í hérna, núna í Íslandsmótinu. Þá notaði hann einmitt linsurnar. Þetta er eitthvað aðeins betra. En þeir tala allir um það. Það er ekkert gott að spila með linsur. Þarna upp í augunum og eitthvað. Já, já. En það gengur allavega betur hjá Jóa. Já. Glerugnalaust. Og núna á hann 40 stig á Þorra. Já. Og þessar 3 rauðu eru bara í. Þarna Það þarf að reyna að losa þetta einhvern veginn. Já, hann ætla bara líka að vera út þessu upp að díinu. 33. Og bara nokkuð, Jóhannes já, Jóhannesson. svona þokkalega gert. 33. 33 breyka Jóa. Þetta er fyrsta breykið sem við fáum. Og mér sýnist Þorri vera aftur og stuttur. Eða hvað? Sleppur hann þarna? Sleppur með þetta, Snókur. sýnist það.
Ég ná ekki að klessa hann af upp við batta. Þetta nú svarta komin í spili. Vel leikið hjá Jóa. Heldur pressinu á Þorra. Já, það er erfið stuð svona upp við battan. Já. En hann ætti nú bara að reyna þessa rauða þarna niður hornið, það hefur klikkað nú. Mjög líklega næra vörn og því. En hann er vel undir. Já, Þorri þarf allar gúlunar. En Jói þarf bara eina. Eina rauð og lit. Hann spilur bara vörn út til. Núna held ég að Jói sé með, svo breytni kallar shot to nothing. Það getur reynt þessa rauðu í horn með Ívafi. Og þetta er kúla sem að Jói gerir í 9 skiptum af 10. Þetta var 10. skiptið. The commentator's curse. Hann spilaði hana með dragi og fekk ekki rétta touchið, sko. Nei, þú skekkir alltaf stuðið og spilar. Það er alltaf hætt að því. Já, ég held að myndi bara stönna hana, fara í gegn og koma upp eftir aftur. Og dómari dagsins, Pálmi, þetta Sverrir Garðarsson. er stjarna, upplýsandi stjarna á bara alþjóðlega mælikvarða. Er hann ekki að fara til útlanda á morgun og dæma? Jú, hann ætlar að fara og er verið duglegur að vera okkar fulltrúi í Evrópumótum aðalega og stundum heimsmeistara. En hann hefur verið að dæma úrslitaleiki í Evrópumótum. Já. Og hann ætlar að fara til Litáen. Það er sko liðakeppni. Já, já. Góðir dómarar, þeir sjást lítið þegar leikurinn fer fram. Sverrir er mjög góður þannig að hann... Það fer lítið fyrir hann. Já, hann svona... bara er mjög góður. Lalstuðu Þannig að gera út úr að mann held ég. Níu. Flott mynd hérna á borðið. Þannig að séu litlu hreyfingar á gúlunni. Já. Hvítu gúlunni. 16. 17. Já, hann er eitthvað að fíla sig núna. 24. Allavega búinn að taka þennan fyrsta ramma og til þess að vinna titilin á þá ekki nema 8 eftir. Já. Nú við sporum alla þá sem að heima sitja Jóhannes Jóhannesson. að koma hérna niður á
koma og kíkja á okkur hérna niður á Biljarbar í Faxafinni og fylgjast með leiknum. Hér er frábær aðstæða og gott að vera. Ljúfar veitingar og matur og allt sem hægt er að telja upp. Þetta er snooker og pool himnaríki þeirra sem hafa áhuga á því og hérna þetta er náttúrulega úrslitaleikurinn eins og áður hefur sagt. Þannig að við skorum á okkur, góður hálsar, ef þið eigið leiðum að koma og kíkja hérna á okkur. En það má líka nefna það sko, eins og við sjáum þarna á skilti að fyrirtæki sem býður okkur upp á útsendinguna er byggingafyrirtæki. Já. Fyrir þá sem ekki komast til okkar. Já. Neyðast þess að sitja heima. Akkurat. Nú verkpallar, Biljarbarinn og uppbygging, þetta eru fyrirtækin sem að styðja mótið og Silent, þannig að Já, Jói var nú ekki alveg að finna sig í stigamótunum í vetur, hann vann annað stigamótið. já, Það voru 8 stigamót já, í opnum flokki í svokölluðum þar sem við spiluðum þátttökuréttinn í 16 manna meistaraflokki já, sem að þeir strákar eru að ljúka núna. já, Og það voru 47 sem tóku þátt í opna flokknum í vetur sem er örlítur aukning frá því í fyrra. já. Það var mjög skemmtilegt. En Jói hefur hér annan rammann. Missir rauðu þarna upp á bunkanum upp fyrir ofan vikandi vinstra megin. Þetta var ekki gott break. Það er gefið Þóra séns. Já, Og þyrfti hann að leggjast vel niður í þetta stuð á. Já, það er eitthvað það. Jæja, einn. dálítið fastur. Eða hann er með bleiku, já, kannski. nú er gaman að sjá hérna ofan á bunkan. Já, En ef við Já, sjáum ekki nei. bleiku. En getum við síðan að frá hægra horninu? Eigum við vél hérna hægra megin? Jú, Já, þarna kemur það, já. sko. Hann er í Þetta er flokkalunum síns. Þetta er fegurð. Sjáu þið þessa mynd, bikarinn og þeir þrír þarna allt í einni mynd. Þetta er screenshot aldarinnar. Og það er líka verið talað Pálmi að strákarnir eru vel klæddir. Já, það er nú lagt svolítið upp úr því. Er það ekki? Jú. Sérstaklega hjá Þorra, hann er nú þekktur fyrir það. Hann er þekktur. Að láta sauma á sig vesti svona reglulega Já, já. fyrir snókerinn. 7. Svo er hann líka mjög skemmtilegur spílari, er ekki bara að klæða sig vel. Það er mjög gaman að horfa á hann spila þegar hann er í góðum gír. Hann er svo ákveðinn, þetta er alltaf ok, stundum spila hann svolítið fast Þorri Jensson, en 7. þegar hann finnur rytman þá er hann mjög skemmtilegt. Hann byrjaði að spila bara 12-13 ára gamall. Fór í sitt fyrsta erlendamót 15 ára. Þarna opnaðist bunkinn aðeins. Já, en á móti... Svarta og bleika er í Já. Það er spurning hvort hann eigi run-through hérna bara upp á bláu. Þetta er eitthvað sem hann verður að taka núna. Aðeins svo stífur. Já, það er eitthvað. Já. Kannski er hann vel klæddur. Já, Gæti við. eða orkudrykkur sem hann er að drekka þér. Gera hann spenntan. Nei, sjáum til þetta. Það tekur tíma stundum. En sérðu stílinn sko, drykkurinn er í bláu og vestið líka. Jú, Þetta er óafinnilegt. það er úthugsað. Já, það hefur mikið verið talað þetta í gegnum tíðina, hvernig menn geta slakað á fyrir leiki og jafnvel í hlefum.
þess að það er vont að vera stífur og strekktur við borðið, en það tekur alltaf tíma svona að komast inn í rytman á fyrstu 2-3 rammarnir, svona að slaka á og venjast svona umhverfinu, og það eru myndavélar og viðburðurinn er náttúrulega stór. Þetta er úrslitaleikurinn sjálfur, þetta er það sem menn hafa verið að keppa allan veturinn, þannig að sálfræðilega er þetta Þarna klikkaði Jói já, og bara framhjá. þannig að sálfræðilega er þetta þannig að það er náttúrulega ákveðin spenna sem er búin að myndast hjá báðum spilurum, og þeir eru, eins og Torri sagði við mig fyrir leikinn, ég er feginn að byrja, ég er búin að bíða alla vikuna. Já, akkurat, hann er búinn að vera mjög spenntur. Það var líka, þetta er eitt skemmtilegasta Íslandsmót sem við höfum haldið bara í þetta mót þetta árið, því að það var ég veit ekki, kannski var það því að Kristján var ekki með en það voru margir sem sáu sko miklu betri möguleika. Áður fyrir voru menn alltaf svona að hugsa, lendi ég Kristjáns megin eða ekki Já. á töflunni. En nú var hann ekki með, þannig að það byggðist upp töluvert spenna hjá mörgum spilurum, því að við eigum auðvitað nokkuð marga góða spilara. En er Jói, nei, það fer hann bara í bunkan. Já, ég held að þetta er augun sko, þetta er ekki Já, getur verið. ég er alveg En þarna var hann auðvitað að reyna að sneiða hana rosalega þunn. Já, þetta er augun pottþétt sko. Einn. Þorri er búinn að vera duglegur að æfa núna í vikunni og hann hefur verið að gera 60-70 break sko þegar hann í leikjum hérna í vikunni. Og hann leikaði mig til úrslita í hitti fyrra. Já. 5. Og vinni hann núna þá erum við að fá nýjan Íslandsmeistara, en eins og veitum þá er Jói margfaldur Íslandsmeistari og Kristján hefur tekið undanfarin ár. Já, hann var ekki alveg nú ánægður með kontrakti sem hann fékk á hvítu, þess vegna lætur hann biður hann að Sverrir um að þrífa hvítu kúluna, og það er oft gott líka að stilla sig af, láta þrífa hvítu kúluna, skoða bunkan, taka sér aðeins lengri tíma vegna þess að það skiptir máli að þegar þú ert komin í flæðið að þú svona klikkir ekki á einhverjum einföldum hlut. Þetta var snjallt hjá Þorra að staldra þarna við. Nú er hann mjög einbeittur sér það. Átján. Og þarna er hann komin í þennan fókus þar sem að það er enga myndavélar. Það er ekki neitt. Það er bara hann. Það sé bara borðið. Já, það er bara hann og borðið eins og hann er búinn að gera, þú veist, þegar hann er að æfa. Þetta er það sem það snýst um. Þú dettur í þennan fókus, það er bara þessi græni völlur, kúlunar og þú. Og þú nærið að gleyma umhverfinu, dómaranum, ballanum. Það er ekki til anstæðingurinn. Já, akkurat. 26. Hann er líka hraður. Já, það er þetta sem mönnum finnst svo skemmtilegt, sko, við spilið. Þrjátíu og þrír. Þrjátíu og fjórir.
41. Fjörutíu Vel leikið á Þorra. Nú voru hann alveg með þennan ramma í sinni hendi. Komin í 53 stig. Það er að komast í 67 til að vera öruggur. Vantaði aðeins meiri þarna á hvítu. 47. Það verður að lítið fastari. Já, þetta er kúla sem að er erfið, en bara spurði hvað hann fær á eftir. All in. Já, Laglegt vel stökk. gert. Ok, Þetta var glæsilegt. 48. Þá hringdi bjallan sem segir okkur bara eitt, að Þorri er búinn að stimpla sig inn og ætlar að taka hérna þennan ramma og jafna leikinn. já, þetta var súbjalla. Það er bara svo leiðis. Já, 53. TKO, Technical Knockout, komin í 64, að það rauða og lit. 54. Nú er spurning hvort að bláa sér séð í hornið, hún er örugglega Jú, séð. jú, Já, séð. nú er bara að gera hana mjúkt. Þetta er hann búinn að gera milljón sinnum áður. Sko. Nú er spurning, Pálmi, hvort að við gætum kannski séð 100. Já, það er möguleiki. Því allar rauður opnar, 60. 4 rauðar, alveg gala opnar, hann getur leikið á milli bláu og svörtu. Þarna var hann svona aðeins í no man's land. Gerir þessa laglegt. Aðeins og fastu. Hvað á hann alveg frá? 66. Hann á grænu, hann á bleiku. Kemur einu batta. Nú þarf hann að stoppa. Þetta var laglegt skot í allt í. Ja, þetta er glæsilegt. Já. Sérðu hvað hann 69. hann sko geta sett hana með hendinni. Hann á hann í miðgat, hann á hann í horn, allar þessar þrjár. 100 break 70. coming up, ladies and gentlemen. Sjötíu. 78. Það er svo stuttur. Fara bara niður í endafatta eða hvað? Já. Nei, hann ákveður að fara þessa liðina. Fjallabaksleið síðri. 83. En 83 er orðið bara ansi gott breyk. Já, þetta er búið að vera vel spilað. Og 84 er þetta. Lagilegt. 84. Veitu hvað það getur leikið upp á gullu þannig? Já, líklega. Það er mjúkt niður. Já. Kissir bleiku. En hann Við sjáum ekki hvort hann yfir hana. sýnist Jú, á jú, jú. 89. á líkamstjáningunum, það er alveg svoleiðis. 91. Já. Svolítið fastur á þessari. 91.
Nú er bara að vera kjur á stuðinu og treysta á það sem er búin að æfa, treysta á Q-axunni. Smá stönn eða sita bara á henni, hann bara sita á henni. Eða af einum batta. Sko, pottitt. Aðeins og fastur, eða hvað? Úff. 94. Aðeins og fastur. Jæja. En þetta er nú... Glæsilegt. Þetta var mjög gott break hjá Þorra. Hann tekur það hann að ramman. Staðan 1-1. Staðan 1-1. Glæsilegt hjá Þorra og hérna... Sérðu, svolgrar í sig vítamindrykkin. Hvað var breykið? 94. 94. Já, við eigum í Íslandsmóti nú þegar 93. En hæsta skor í vetur er 97. Og það átti Kristján Helgason. Já. Hann tók það bara þátt í einu móti í vetur. Já. En við skulum vona að þetta hérna verður nú akkurat þar sem við fáum að vera vitni að í dag. Þetta er flott. Er einhver staðar þeir sem eru heima að horfa, Pálmi, geta þeir skrifað okkur einhver staðar á Facebook eða Twitter eða einhverju slíku? Svona þeir sem eru að fylgjast með? Það er inn á Facebook, er þarna reyndar bara félagasíða. Ég verð að viðurkenna, ég held að ég er ekki mikið þar inni. Nei, ekkert mál. Og þekki það ekki mikið. Þetta er svona, fyrir þá sem er á samfélagsmiðlunum, þá geta þær kannski... En þeir eru alveg klárlega okkar félagar inn á Já. hérna, og einhverju þeirra að fylgjast með. Já, Það er kannski að gera að virkja þá eitthvað. engin spurning. Nú við erum að detta í 3. ramma. Þriðji rammi, Þorri Jensson á break. Já. Þetta er frábær leikur, Pálmi. Hvað er betra? Maður var í svo miklu frákvörum eftir heimsmeistaramóti í snooker. Já. Það er æðislegt að fá eitt svona góðan leik. Já. Áður en að maður svona fær sumarið hérna á klakkanum. Já, var ekki hérna Selby að tala að hann hefði verið í B-spili mikið Jú. í heimsmeistaramótinu. Jú. En vann samt. Já. Mér finnst það ansi athyglisvert vegna þess að hérna voru margir að tala það sko þegar Selby sagðist að vera að spila sitt B-spil að þá var hann ekkert að láta hín að líta neitt sérstaklega vel út. Sko. Nei. Já. Svarta kúlan er frjáls. Sýnist hann alltaf að venjast það sem bara. Eða hvað? Hann reynaði þessi hótt. Hann hafði tvær. Hann hafði þess að í vinstra hóttnið og þessi hægra. Já. Spurning hvort hann á ekki bara að bíða eftir öðrum svona séns. Vera slagur.
bíða eftir öðru séns eins og hann fékk áðan. Þetta er ákveðin hugmynd hjá þér. Og alveg rétt til getið. En á móti kemur að hann var að gera gott breyk í síðasta ramma og hann vill halda rönninu áfram. Og ef þú ert með svona vindin í baki þá verður að nota vindin og þú verður að grípa tækifæri. Þú sérð það er þarna til staðar. Vegna þess að snókurinn getur verið svo varnarkenndur og... En það er líka hægt að grísa kúlum bara og sjá. Já, þetta er rönnið. Þannig að hann verður að grípa þetta. En það, þú veist, ef þú pingur lítið heppinn og rennur með þér, þá verður þú bara... Já, ekkert að biðjast afsökunar, halda bara áfram. Bara halda áfram. Þorri Jensson, 1. Jói klikkar. Þetta er ekki gott, þetta er ekki góð merki, sko. Nei, nú vil ég að Þorri ætti að geta bakkað upp á bláu. Ég sé alveg á Jói, hann engist í sætinu, sko. Hann er ekki ánægður. Nei, hann reynir að leika upp á. Þetta er nú ekki þægileg stuð. Frá þessu sjónarhorni var alveg svo að sé að fara að stuða langt ræð hjá kúlunni. Já. En þarna forhleypir hann á svörtu kúlunni, Jói fær 7 stig. Jóhannes Jóhannesson, 7. Og hvítu kúlunni D-ið. Ég vil trúa því að hann reyni þessa rauðu hérna niður í hornið með eitthvað svörtu. Já. Nú þess má geta, en hér hjá okkur í dag situr líka Janus Guðjónsson. Hann sér grafíkmálin og stigagjöfuna hérna á skjánum. Þannig að þeir sem erum að lýsa, erum ekki alveg út á túnni. Nei, það er rétt. Og Janus er nýbakaður Íslandsmeistari í 9-ból. Akkurat. Þannig að þetta eru blómlegi tímar hérna hjá okkur. Já, það lék Janus úrslitaleik við Steinþór Sigurðsson. Já. Og Steinþór var svo aftur Íslandsmeistari í 1-ból. Þannig lék Jói aðeins af sér af þessari rauðu. Lendir í þessu líðindastuði. Þú heitir ekki. Nei. Miss. Og dómarinn kallar miss. Jóhannes Jóhannesson, 1. Þorri tekur missið. Já. 7. Ég er ekkert viss að hann hefði átt að gera það. Nei, þetta er líka... Þegar hann getur að leikja vörn út úr þessu stuði. Já. Matsatrið er bara, þú veist, að leika laust í svörtu, bara rétt að snertana og niður á endabata. Eftir því sem að leikur hann að fastar, þá gerist þetta, hann er raunverulega að stinga hvíta aðeins. Sérðu, þetta er ekki gott stuð, sko. Þetta er mjög erfitt. Já, sérðu þarna. Þetta var plan B. Hann var að reyna að leika hann þannig áður en hann kæmist upp yfir af 3 böttum. Og Þorri reynir í miðgat. Já, hann skilur ekkert eftir hvað sem er. Það er lofað að gera þetta.
Aðeins svo langur, þetta var gott. Þetta var góð rauð en aðeins svo langur. Blá. Já, vel gert. Já, sérðu. Þorri Jensson. 1. Þetta opnast. Spurning hvort þeirra getur nýtt sér þetta. Hver fær tækifærið? Þorri gerði hana. Fékk þar með tækifærið. 10 rauðar en þá. Þorri Jensson. 1. Manstu hvernig gamall hann Þorri? Hann er 28 ára gamall. Jói hins vegar rétt yfir fertugt. Og það voru í undan úrslitum voru 3 leikmenn yfir fertugt. Það segir nokkuð. Og 2 nálægt 50. Já, það segir nú þó nokkuð. En það er hins vegar ýmislegt í gerjun og verður í gangi í sumar. Það er hérna Smári Magnússon sem hefur verið með okkur í stjórninni í bíljasambandinu og Magnús Grétar Árnason sem er hér á bíljabarnum. Þeir stofnuðu deild í Ármanni sem er biljardeild og það hefjast æfingar í þessari deild og verður unglingu boðið að koma í sumar alla miðvikudaga. Jóhannes Jóhannesson. Endurgjaldslaust 7. til æfinga. Frábært. En Jói er ekki búinn að finna fjöluna sína, hann klikkaði þarna á rauðu. Já, litur yngar. 1. Átta. Þá er farin að snúa sér eitthvað svona pínulítið í hausinn í stuðinu. Já, þetta er smá svona Alex Higgins stíl í þessu. Þetta er nú kannski svona bara eins og með einhverja sem var einhvern sér tunguna eða eitthvað sko. En þetta er einbeitingin. Þetta er einbeitingin. Já, þetta er bara verkilegt sko fyrir þær sakir að eins og þú segir, Jói er svona fulltrúi eldri kynslóðarinnar í snókar og Þorri þeirra er yngri og þarna er kynslóðarnar að mætast, þarna er reynslan og þekkingin hjá Jóa, eldmóðurinn og krafturinn hjá Þorra og hérna það verður mjög gaman að sjá hvernig þessi leikur áttur að þróast. Hann ætlaði sér í þessa rauðu. Gekk ekki eftir þetta sinnið. 8. Reynir dubli mið, vel leikið. Nú er bara að mála forhleypingi og hann hafa þarna alveg pottitt varnarstuð á bakvið gulu sem er endurtekning frá því hérna í fyrsta rammanum. Gul. Og þarna á hann alveg að klíninni sko. En ekki alveg, en samt þetta snókar. Hann hefði átt að hafa hann alveg full ból á bakvið. Milli batta og milli gulu.
þá hefði Þorri þurft að koma sko 3-4 til að hitta rauða í staðan fyrir að koma af einum. Sjáu þið. En hann klikkar á tempóinu. Já, Villa og miss. Jóhannes Jóhannesson, 4. Já, hefði þetta líka verið lítið meira til hægri. já. Ef hann dettur á hana þarna þá leggur hann bara hína. Ef við sjáum þarna að þetta stuttarspil, þessi snooker, eins og við komum að þurfa að leysa sko af toppbattanum 2, 3, 4 í staðan fyrir einum. Þess að núna er mjög líklegt að Þorri er búinn að reikna út tempóið. Nú er alveg pottitt hann hittir. Hann ætti að gera það. Alveg pottitt. Nú kemur hann alveg klestur hérna á rauðu við enda. Já, já. Við nota oft fyrsta stuði bara til þess að átta sig á því hvað þeir eiga að gera og hvernig best er að leysa snúkarinn. Því að það er ekki nóg að hitta gúlun og þú mátt ekki skilja neitt eftir. Já, finnst þér rétt Jó að hugsa þetta svona. Hann á að spila upp borðið þarna í staðan fyrir að gera þetta rétt með maskinu. Augun hafa ekki verið góð en hann ákveður að reyna hann í horn. Þetta var... Já, ég verðast í leiðinni. Já, já. Þetta var shot to nothing. Úps. Hey. Það er ekki stóru breykin í þessu ramma. Nei, en þetta telur maður. Þetta telur allt. Vel gert hjá honum. Vel leikið. Já. 8. Það var dálítið merkilegt. Nei. Það vissir þetta, en það var dálítið merkilegt þegar við vorum að horfa á heimsmeistaramótið Sorry, úti að þeir sem voru í undanúrslitum 8 manna, 4 manna sérstaklega var sagt í 4 manna. Það er alveg sama hvernig þú vinnur, bara vinna. Bara komast í úrslit. Já. Og það má kannski segja þetta hérna líka Já. að rammarnir skipta svo miklu máli að þú gerir bara örfá stig, það skiptir allt öllu máli. Já, já. 1. Þeir eru náttúrulega þessu fyrir titilin, Já, ekkert fyrir okkur hér sem erum að horfa á. það er bara bónus. Já. Nú standa leikar jafnir. Jói á núna 8 stig á Þorra. 8. Leikurinn í játnum. En það voru að þægilegt að komast 2-1 yfir, eiga svo 1 og fara í pásu. Hann dúplar. Hann dúblar. 9. Nú er hann búinn að dobla í sérst bæði miðgötinn og reyndi að halda sér rauðu. Jóhannes Jóhannesson, 9. Vel leik. Ákveðinn. 1. Og það er líka svo gaman fyrir okkur sem erum að horfa á þetta spil að hver spilari er ólíkur. Það er gaman að sjá sko
hvernig menn hugsa leikinn og svona hvernig vörnin og sumir eru meiri varnarspilarar, aðrir eru sókndjarfir og þetta er bara svo yndislegt spil að horfa á. Endalausir möguleikar en Þorri er ekki alveg búinn að gera upp við sig hvað hann ætlar að gera þetta. Hann er að hugsa að leika grænu í horn. Já, eða jafnvel að bara fara í einhverja vörn. Já, eða gera brúnu. Þá er hann með svona ákveði að ef hann tekur... Það sé bara skísald hjá hann. Hann getur... Fara í vörn. Sérðu? Brún. Ég ætlar hann bara að sitja á henni. Nei, við komumst baka grænu. Já. Leikur bara snókarinn. Þorri Jansson. Já, því að það þarf að losa þessa rauðu. Það er ekkert, Já. Græddi kannski ekkert mikið á því að vera að gera eitthvað. Það er betra að láta Jó að losa rauðu. Já. Mér fannst hann vera svona þess legur sko, hann er svona, hann er svona sókndjarfur og þetta var sniðugt. Þannig setur hann svona pressuna á Jóa. Þorri bankar í borðið, vel leikið. Laglegt hjá Jóa, shot to nothing. Vel leikið. 9 stiga munur. Bleika í miðgat. Nei, í bláa segi fyrirgjöðu. Já, þú ert litblítur. Já, datt inn. Já. Hann liggur upp á gulli. Það er ágætlega leikið hjá honum. 6. 14 stigum yfir. 8. Og brúna hann upp við hliðabatta. Já, það getur komið að venda battanum í hana. Hérna megin við hana. Nei. Hann spilaði lósun. Já. 11. Og hann þarf þessa. Þetta er frame ball. Sérðu? Vel gert. Laglegt. 15. Þetta var mjög vel leikið. Og Jói vinnur 26. þriðja ramman. Ramman. Staðan 2-1. Það má geta þess að Þorri er stigamistari þessa tímabils. Var efstur á stigum og var síðan númer 1 í Íslandsmótinu. Jói var í þriðja sæti minnum mig.
var nú bara í 7. sæti, já. Hann missti út mót. Var í 7. sæti og spilaði afleitlega þannig í einu mótinu. Komst ekki upp úr riðli, sem hann nú öllu jöfnu vanur að gera. Já, En það var sem sagt Þorri og Unna Bragi í öðru sæti, Brynjar Kristjánsson í 3. sæti og svo Sigurður Kristjánsson. Brynjar Kristjánsson sem stendur á 50 þetta árið er þannig innan úlíkana í opnarflokknum í efstu sætunum. já. Hann er Eða svona yngri mennina. búinn að spila mjög vel. Hann hefur átt alveg feiknar gott tímabil að Binni, unnið 2 stiga mót, var í öðru sæti í Íslandsmóti 50+ og hérna og líka í 40+. Þar sigraði 50+ Tryggvi Erlingsson og í 40+ sigraði Jón Ingi Ægisson sem á Suðurnesjunum. Hann hefur líka átt ágætis tímabil að Jón Ingi. Hann fór í undanúrslit í meistaraflokknum. Hann og Atli Már. Jón Ingi Jóhannes Jóhannesson. tapaði fyrir Ok. Þorra 7-4, Atli Már tapaði fyrir Jóa 7-1. Já, við biðjum að heilsa til þeirra Suðurnesjamanna. En þeir eru klárlega að horfa. Ég heyrði í einu þeirra áðan. Þar eru menn með vangaveltur aftur að setja upp snókaborð. Snókurinn hefur verið svo litið í lagðinni í gegnum árin. Það er aukast áhuginn aftur. Já, mjög gott að hérna. Og ég veit á allavega 2 borðum þarna á Suðurnesjunum sem á að fara að setja upp og Þetta voru frábæri tímar þarna í gamla daga þegar Börkur Birgis og Góð voru með stofu í Keflavík. já, einmitt. Alveg frábært. Börkur ætlar einmitt að fara að setja upp borð og svo Jón Óli Ólafsson, svo eldri spilari, Minnars Ólafsson, hann hringdi með áðan og var einmitt að spyrjast fyrir dúka og svona. En við erum byrjuð í ramma 4 8. og Þorri kemur hérna alveg inn við hvell. Ekki Já, ánægður. nei, en hann má alveg vera ónægður með þetta stuð, þetta var bara lélegt hjá hann. Já. Spurði hversu djarfar hann verður ekki, nei, hann er með eina gúli hérna niður í hornið, en þetta klikkaði. Hann má alveg vera ónægður með þetta. Þorri Jensson. 9. Þessi var tæp maður. Þetta er líka skemmtilegur úrslitaleikur. Mér finnst hérna Jó á móti Þorra eins og ég var að segja áðan. Þetta eru svona kynslóðarnar sem eru að mætast og þetta er með svo mikill karakter í þessum strákum sko. Þeir eru ólíkir en frábæri spilarar. Nú vildi hann neyðist þess að reyna að sprengja eða losa eitthvað út úr bunkanum. Nei. Og hann klikkar á 7. Þorri Jensson. 1. Þarna er nú bara verið falleg stelpa í skotlínu, Pálmi. Gæti verið. Það hlýtur að vera. Það er komast stundum á bílabarinn. Já, það er fylgjast alltaf mikið með Þorra og ég hef heyrt þegar Þorri átti leiði gegnum Selfoss og það bróðist út bara bítlæði. Þannig að hann er þekktur á landsvísu og fyrir góðan fatasmekk og fallegar konur eldan upp til hópa. Þetta getur verið Þarna Þorleif. hálfleipar hann, já. Villa. Jóhannes Jóhannesson. 4.
Það er nú stundum að manni finnst að vera að spila óþarflega fast. Þá er nefnilega hættið að maður skekki, sko. En núna fær hann alveg gullin tækifæri til að... Það ætti hann að geta gert eitthvað á þessu. En hann gerði það nú ekki. Það er spurning hvort þú ættum að taka auglýsingarlega. Já, það verður hlé eftir þennan ramma, Akkurát. en Þorri verður nú að vinna þennan ramma. Já. Nei, þeir vita það sjálfur strákarnir að þetta eru akkurat tækifærin sem þeir eiga að taka. Það er ekki... Það er eiginlega ófyrirgeðanlegt í þessum svona leik og þessum gæðaflokki að klikka á svona léttum gúlum. En þeir vita það strákarnir. Nú er bara að brýna sig og ná einbeitingun í lag. Og það er einmitt það sem að við getum séð Jóa að gera hérna. Hann er mikla reynslu. Reynir að leika sjús í horn. Já. Það er vel leikið. Og þetta er eins og ég sagði áðan, Pálmi, þú vinnur ekki leikinn í þessum fyrstu 4 en þú getur komist langt með að tapa hann. 8. Já. Og ef að Jói nær að vinna þennan ramma kynst í 3-1 og í hlé, þá er hann komið með þægilega stöðu. 9. Þannig að Þorri verður að núna hugsa sinn gangi í sætinu og gleyma því sem hann er búinn að klikka og bara gleyma því að koma með nýja einbeitingu inn í næsta stuð. En ef að Jói byrjar að skora þá á hann eftir að raka saman stigum. Nú er bara lykilatriði að gera þessa rauðu 20. og ná góðum upp á leik. Þetta er stuðið sem skiptir öllu máli. 21. Hann orðið þokkarlega síðan núna, held ég. Leik á blett. 27. Eitthvað truflar hann þar eitthvað í skotlínuna, þá sáum við að leiðan stendur upp. Bíður eftir að... Já, þarna fikk einhvern Já, svolítið illt þetta gerist og hérna Já. skiptir miklu máli fyrir 28. svona fólk að vera örlítið meðvitað að labba ekki inn í skotlínu og nægilegt. Þetta er ekki trufla einbeitinguna við Jóa og hérna hann er bara í góðum gír. 35. Sex.
kraftur í þessu en dugar auðvitað enga við til þess að komast hérna með bunkan Nei, og er bara snóker. Já, fær snóker, hann er óheppinn hann. 41. Já. 35 á milli, fær snóker, það er spurning að koma bara á 2 böttum og eða einum hérna í hliðina. Já, glæsanlega við kannski bara. Aðeins og fastur. Og fór í bliku. Miss. Já, Jóhannes Jóhannesson 41. Þorri Jensson 6. Þorri tekur missið. Þá þarf Sverrir að stilla rauðugúlunum upp aftur. já þetta, Það þarf að, já, Smá hjálp. ég held að búkinn hafi verið nokkuð þéttur saman, sko. já. Þetta er flott mynd, hérna, sérðu strákana. Já, það er rétt. Sett og nær hér líka. Það er veist við höfum ekki mögulegan á að sína þeim bara aftur stöðina. Já, En menn verða nú bara í þessu tilfellum að gera eins vel og þeir geta og vera síðan bara sáttir ef allir eru sáttir og þá getur leikurinn bara haldið áfram. já, þetta er hérna, þetta er alveg eins og menn töluðum fyrir vestan í galanda, Pálmi. Nú, Bara vera sáttir já, og hérna, Nei. ertu ekki að vestan eða? nei, en ég er alltaf sáttur. Ég Hér, held að þeir geta ekki nei, þetta er flott. Já, þetta er erfitt af því að dómarinn hefur ekki, Þetta er nú ekkert að versta sem maður er síðan maður. Nei, nei. Ég hef lent í miklu verið en þetta. já, er það, Já, og það í sjónvarpi. já, í beinni. Já, hryllingur alveg reynd. Já, já, Þetta var ágætt hálf. Eða hvað? Er þessi síð í hodnið? Nei, tæmlega. Hún er illa síð. og hvað gerðist þá hjá þér í sjálfbunum? Það er bara rýrak eða? Nei, við reyndum bara að stilla þessu. Þetta var leikur Gunnar Hreiðarsson og Ásgeir Ásgeirsson fyrir mörgum ára síðan, maður ekki eins og hvað árið það var. Í 2008? Nei, það er nú lengra síðan. Örugglega lengra síðan. Þetta var árið síðan ég fór á þjálfaranámskeiði. Fórum þetta á þjálfaranámskeiði bara daginn eftir. Hvert fórstu til að, Þá fór ég til hérna, Wayne Griffiths sem er sonur Terry Griffiths. Hann var með svona prógram fyrir Evrópska Biljarsambandið. Þá var ég með varaformaður Evrópska Biljarsambandsins. fórstu þá til Wales eða? Ég fór til Wales á stofuna þeirra. Já. Hvernig bera þeir fram snóker? Þeir bera nú bara fram snúker. Já, ok. Já, Ég fór einhvern veginn til Glasgow og fór inn í leigubíl og spurði leigubílstjórann, "Excuse me sir, can you tell me where the closest snooker club is?" Hann sagði, "Ha? Can you tell me where the closest snooker club is?" Og svo, "Já, you mean snooker?" Ég skildi ekki hvað hann sagði. já. Hérna þórum við rauðagúlið mig að það gæti leikið upp á svörtu úr þessu. Það er ekki grís. Já, segi mig saga að núna er ýmislegt að gerast í þessum leik, svona pínlítið sálfræðilega. Hlutin er ekki alveg að ganga upp hjá Þorra og hann er að horfa framan í þá staðinind að geta lent undir 3-1 sem hann vill alls ekki, hann vill ná þessum ramma í og jafna leikinn 2-2. Þannig að nú spá ég í því að það áttur að reyna dálítið á taugarnar og það er svona smá
Það styttist í svona smá sálfræðistríð. Sérðu Ferguson gamla? Já, ekki er þau og Hann er bara eins og gömul díservél, sko. Hann er betri eftir sem hann er lengur í gangi. And he ain't going down without a fight. Það er bara svoleiðis. Sýnst að vera bara að pota núna. Já, pota baka brúnum. Það er rétt hjá hann. Jóhannesson 1. Já. Það þarf ekki að koma fast í þær. En hann skilur eftir rauða kúlu og Jói getur þá verið að leika hérna á bláu kúluna og síðan farið í restina. Mér sýnist Jói þá bara hreinlega að vera með raman. Nei. Augun kannski hjalti. Já, þetta er eftir að segja til þetta. Þetta er miklu auðvöldara hér, sko, Já, já. heldur en á borðinu. Þetta er alveg eins og maður leysir öll heimsins vandamál og erlendar deilur á eldhúsborðinu heima á sér. En þetta er miklu flóknara heldur en það virðist vera og þegar maður horfir á til sjónvarpið þá eins og þú segir, þetta er erfitt spil, við má ekki gleyma því. En spurning, lagðan núna? Já, Jói getur nú kannski gert þess að þarna hínum. Já, maður sér hana. En hann er ekki alveg svona á líkamstjáningun að dæma, ekki alveg, hann stekkur ekki. Hún er kannski ekki séð það, ég erfitt átt því hérna. Já. Hún er ekki séð. Það eru hvorugar séðar, Pálmi, sérðu? Er hún ekki alveg bein? Þetta er rosalega erfiða kúlur, hún er alveg bein. Ég hafði þið hinni megin. Staðan 46-16. 5 rauðar eftir. Ramin er alls ekki búinn, sko. 30 stig á milli. Ekki annað með reynsli þarna, rann eitthvað skakt. Já, getur verið einhver skítur á borðinu. Jói allar í þessa. Já, nú getur hann farið í endapattana. Sko, þetta er Lagalegt. alltaf alveg stuð. Það er flott hérna myndavéla angúl á þessu, þetta var gaman að sjá hvernig hann leika þetta. Æðislega mjúkt og fínt. Allt of langur. Allt of langur eða allt of laus. Nei, ég veit ekki hvað, veistu hvað,
Ég veit ekki hvað hann ætlar að gera. Nei. Ætlar hann að spila krambúl eða ætlar hann að spila stutt? En nú vantaði stuttur hreyfinguna. Já. Það sama, hann er með frumkvæðið. Hann getur stjórnaði hvort að sett Þorra undir pressu. Það er spurning hvað þessi rauði ætlar að stoppa. Jóhannes Það leggur hana. 6. Og þetta er sénsinn að Þorra. Getur leikið upp á bleiku eða bláu. Bleika á valinn. Allt í lagi, svolítið fastur. Allt í lagi. 7. Já, ætlar hann að reyna hana eða var ekki skynsamlegast að koma bara að leika vörn og fara upp til? Ja, hann er ekkert í þengi núna. Nei. Sér það alveg á hann. Sérðu? Já. Ég hefði tekið Þorri Jensson. kúluna hérna á hliðarbakkanum hægra megin Já. og leikið upp á baku gulu. Já. Það er nú bara ég held sem minni mér. Já, þetta er öðru sem spili hérna. Já. Þetta er þetta niður á borðinu. Já, klárlega. 1. Klárlega, en þetta var daldið þess eðlis að ef hann myndi klikka við þá myndi hann gefa ramman til Jóa. Já. Þarna held ég að Jói sé að taka ramman. Hann læðir þessari meðfram battanum. Þetta er alltaf erfiða kúlur. Vel gert. Mjög vel leikið. 9. Mjög vel leikið. Þarna komum við að þessu sem ég talaði um áðan, Pálmi. Þarna er reynslan að skila sér og 16. Já, Þorri var aðeins og bráður þarna. já. En hann hefur núna hliðið til Þetta að er bara því að hann var fastur og fór eitthvað Já, í já, já. töðunar honum örglega. Hann var á fastur og... nú hefur hann möguleika til að bara gleyma þessu og fara í pásu og það eru þarna alveg 3-4 döfurnar sem bíða eftir honum að gefa honum smá 24. Hann getur farið í pásu núna eftir að hann má taka við aðraðir. já, fær bara smá svona axlanutt og það var nú frægt á sínum tíma með Paul Jóhannes Hunter Jóhannesson, 24. Og Ramma. og Rami. Þegar við tökum 15 mínúna breyk. Þá tökum við smá pásu. Tökum 15 mínútur núna. Hjalti, við gerum það líka. Já. Og komum svo bara að vörmu. Vörum með spori Aftur. og hvetjum ykkur sem heima eru að koma til okkar aftur eða fylgjast með okkur live eftir 15 mínútur. Takk fyrir.
Það held ég góður hálsar. Jóhannes er komin inn hérna í 5. ramma. Grísar þessar í miðgatið. Og það er gaman að segja frá því að við fórum hérna niður í leg og töluðum við strákana. Þeir eru allir að hitna og verða betri og það er fyrir að fjölga töluvert hérna á biljarðbarnum. Töluvert. Mikið yfir. Já. Enda er þetta stórhátíð og við höfum von á fjölda manns hér í kvöld á lokahófið okkar Já. sem verður að halda í hér á biljarðbarnum. Vel Og leikið. þarna pota ég á, já svona næstu því að Já, þetta er gaman. Þetta er virkileg stemming sem er að myndast, Pálmi, í kringum íþróttina og þetta er á uppleið. Nú er bara að taka vindinn í seglunum maður og halda áfram. já, það gerast hjá okkur að það gerast við það heim. Þetta er þessi lægð, já þarna er villa og væntanlega kallað miss og jú, við tekum missi sýnist mér, hann er svo sallarólegur hérna í stólnum. Já. Ha. Jú, þessi niðursveifla, hún var hérna víðar heldur en hjá okkur. En það er alltaf lagast. Já, það er hérna Barry Hörner að gera góða hluti fyrir snókurinn í vísu. Mörg mót og mikið sjónvarpað. Já, hann er búinn að fá marga til þess að vera með sér í þessu. Já. Það er eins og margar unnustur og konur snókurspilari Íslendinga hafa sagt, er mótið ekki verið að búið? Og þá er alltaf nýtt mót byrjað. Já. En hérna, Og það hjálpar þetta rosalega mikið til hvað þetta er mikið sýnt á Eurosport. já. Í Kína er 500.000 manna að spila snóker á hverju kvöldi, sko. Já, það eru tölur. Þeir eru, já þeir menn hafa spáð því að þeir eru eftir að dominera þetta sport. Mér skilst að þeir séu búin að smíða eftirlíkingu af hérna Crucible. Já. Það sé tilbúið og þeir vilja bara fá mótið og þeir geta haft það bara nákvæmlega eins. Það þeir líkingu. Þannig gerir Þorri rauða kúlu. Já, það er aldrei smagnað. Ég hef ekki heyrt þessu. Eitthvað erum við að klikka á hérna. Já, við höfum náttúrulega ballan hérna niðri okkur til fulltingis. Það er sérst 3-1 í römmum og 7-1 í stigum. Feiknalega vel leistu snókar hérna hjá Jóa. Vantar 1 stig hérna á Þorra, sést mér. Já, við verum að biðja starfsfólkuna þess. Tók við á hann í Janussi. Já, þetta er allt í Hann lagi. þurfti að fara heim en við verum vakandi. Já, hann var veikur strákgreyið og við þökkum honum bara fyrir hans innlegg. Þetta var frábært. Gríðarlega góð verið hjá honum Þorra. Þarna setja hann að Jóa í tölulegur vandræði. Já, nú er hérna
ekki er viss hann sjái rauðu kúluna hérna fram hjá Blik. Ég gæti. Ætti nú að fara í vörnum, sýnist hann ætla að gera þessi hóðni. Já, hann gerir hann. Góður uppáleikur og Bliku. Við töluðum það báðir spilararnir núna í hliðina að þeir finnist borðið renna allt og rætt. Já, þeir töluðum það. Já. Og svo fannst Þorra renna pinguleitin skakt hérna niður yfir sjöfublettin, eins og við sáum áðan. Já, það gæti að verið skítur á borðinu, sko. Já. Það er nú betra að renni hraðar heldur en hægar. Það áttir að geta að spila mikra. Já. 7. Þorri Jensson, 7. Já, vel spilað. 1. Þarna ætti Þorri nú að þið geti gert sér einhvern mat úr þessu. Átta. 9. 16. 'Þorri Jensson, 16. Nú, Þorri er komin hérna í 24-7. Það er eitthvað að bregðast hérna með graf. Já, við höfum náttúrulega ballan hjá Sverri svona okkur til hals og stuðnings og 24-7 og Þorri á leik. Þannig að við bíðum bara áhorfendur að sýna okkur þolinmæði meðan við uppfærum stíginn, en þetta er allt í góðu lagi. Þetta laga. Það er nú sjaldnar sem maður sér Jóa skrúa framlengingun og hann er vel á 3. meter. Það mennur Jói eða Kjöðin? Jói. Það var vel. Það var laglega stuð. 1. 1.
Já, nú er Jói kominn á kunnuglegar slóðir. 8. Níu. Óskar þessar. Jóhannes Jóhannesson. 9. Já, hann hefur verið sko, hann hefur verið sennilega komin í gamla fílingi sko. En þetta ger ég allt saman. Já. Því að hann var ekkert lengi, þú veist, að leggjast niður í stuðu og stuða. Nei. Já, Þorri verst hann ágætlega. Já, þetta var vel leikið. Sjöan stækka gatið. Jú, þetta var alveg töffar gat, en þá er spurningin að sjósa gólunni niður. Ef hann geti ekki beint í hana. Já. Einn. Og það fóru bara báðar. 2. Það voru Þetta sé maður nú ekki hverjum degi, en þetta gerist. En það verður nú örugglega að segjast eins og er að verði ekki veitt verðlaun fyrir best klædda manninn á túrnum, Pálmi, í kvöld. Tryggvi sá byggarana, jú, það getur vel verið hann að hitt svoleiðis byggarana, Já. ég veit það ekki. 4. 5. 11. 12. 19. 'Þetta var nú laglega gert hjá hann. Já, þetta var vel leikið. Ekki auðvelt Skúla. Og það er hann ekkert skakt núna. Nei. Það er alveg rétt. Græn. Það held ég. Nú er Ferrarín komin í gang, maður. 23. Það er gaman að sjá núna hotgatið þarna, já. Þetta er flott. Þorri Jensson. 23. Já, 23 hjá Þorra og komum með ágætis, Já, þannig 31 stig yfir. já, ágætis lít í þessum ramma. Þannig að, og 3 rauðar eftir. Spennum hvort að ég á að fara þarna í
kúlun sem við D-ið eða kannski að komast ef hann gæti hérna bak við svörtu. Já. Og það er aldrei merkilegt, áðan voru að tala hvað ramminn fyrir hléskipti miklu sálfræðilega. Það sem annað sem er að gerast núna líka, og við megum ekki gleyma, að það er ofsalega mikill munur á stöðunni 3-2 eða 4-1. Vel gert Þjóðara. Og Þorri er alveg upp á... Hann er ekkert að fara að láta að brjóta þessu niður, sko. Nei. En það skiptir miklu máli. Vel spilað hann, ákveðið núna maður. Já. 7. Já. Það var vont. Þorri Jensson, 7. Jaha. ...38 milli, 43 á borði. Jú, ætlar að skera þessa nett. Nei, hann þarf að stinga pínlítið. Villa. Já, Þorri, það eru 5. sjónin eitthvað að blekkja hann kannski, ég veit Já. ekki. Þessum mistökum getur Jói bara jafnað, hann tekur 7. Þannig að Þorri er nú kominn ansi vel langleiðina með að vinna þennan ramma. Það held ég. Villa. Óheppinn hann. Forkleyft hann. Jóhannes Jóhannesson, 4. Fór þarna í græna kúlun og forhleyfti. Fimmtíu og níu, 20. 39. Já, er það ekki, nú erum við eitthvað smá vitlausir, er það ekki Pálmi á okkar balla? Já. Verður stundum skilur þessi sínt, eitthvað ekki. Og Jói gerir rauðið miðgat, leikur upp á 7. 1. Það var vel leikið. Nú á 7 hérna í hálf. Og gott með að leika upp á tvistinn. Fá gulu. Já, bara gera hana. Það er náttúrulega nummer 1, 2 og 3 í þessu. 8. Svo leikur á vörn. Jóhannes Jóhannesson, 8. Þá er staðan 59, 28. Mismunurinn þarna milli 30 og 1. 27 á borði. Jói þarf að leggja þennan snókar sem við erum búin að gera og fá villu sem hann fær. Villa. Jóhannes Jóhannesson, 4. Og þetta er frí ból, 20. Það er 27 á milligóðurhálsar, þannig að græna gildi sinn 2. Þannig að Jói getur unnið ef hann reynsar. 2. Með reynsun upp á 29 stig. Þetta væri svakalegt ef hann myndi taka þennan. Alveg svakalegt. 4. En hvað gerist? Græna er alveg frá. Bleika fór upp yfir. Þannig að það er eigur veglengdina þarna á milli. Nei. Þetta er mjög oft það að vera að stuða undir og reyna að draga úr spýtuna á hvítu kúlunni, þá skekkir stuðið. Já, þetta gerist þarna áðan líka. Já.
leikur næstu því ég var heppinn að leggja Þrír. ekki snókur að sjá sig. Aðeins að Þorri lausa hana. Jensson, 3. Já. Tuttugu og 6 á milli og 22 á borði. Jó er ennþá inn í leiknum. En fær ekki hann afslæði sem hann var að leita af. Vel ekki fæna snóker, já. Þetta er nú létt, já hann sér hana þetta battanum. Þetta er létt fyrir Þorra. Hann gæti gert hana með þess að batta. Jú, möguleiki. Já. En hvað gerist núna? Ef hann færi aðeins lengra þá þetta verið. En sjáum hvað Jói gerir. Sjáu þið. Kóru rétt spila. 26 stiga munur og 22 á borði. Þorri verður að hitta. Hann verður að hitta hana. Já. Og hann gerir það. En það var hún létt. Það sjá hvernig það. Já. Jó, ekki alveg nóg annað með kontaktinn hann. Engin skaði skeður. Það var næstu því. Nú er spurningunni Jó bara að gera brúnu og leika snókur á það bláu. Fjórir. Hann ákveður að gera bláu. 9. Já, sko. Þannig að það eru 17 stig á milli, 13 á borði og Jói þarf 1 snóker. Sumir vilja alls ekki gera bláu til þess að hafa fleiri kúlur til að leggja snóker með, en Jói ákveður að fara þessa leiðina. Hann fær 1 góðan séns. En það kom þetta alltaf óvart Pálmi, hann skildi ekki reyna að fara með hvítum virði. 9. Já, við sjáum kannski ekki alveg nógu vel skurðinn, sko. Nei, það er rétt. Hann kannski lék ekki nógu vel upp á hann. Hann reynir nú Þorra að leggja snókur bara á hann. Það er vel leikið. Jói nefnilega þarf að velja stuðið sér líka vel af því að hann er með nýja linsur og það er mikill munur á því hvort að menn hafa arnaraugu í sportinu eða hvort þeir nota gleru eða linsur. Sjónin hefur gríðarlega mikið að segja. Aðeins og fastur þarna Jói. Það held ég. Nú er spennt.
Þorri á að reyna þessa kúlu bara. Engin spurning. Já. Það stöður allt, nei, ég veit ekki alveg hvað að pæla Það er hana. trickshot. Þetta er bara fyrir þá sem heima eru maður og áhærendur. Engin spurning. Það er ekki alveg að svara með grafíkin hérna. Nú þarf ég að fá hringingu frá Janusi. Já, er ekki hægt að resetta þetta eitthvað? Sjáum til. Já. Við erum alveg í fínu formi hérna því við höfum náttúrulega stigabátt Sverri. Menn strax farnir að kvarta. Já, þetta er allt í lagi. Meðan við höfum mynd og hljóð og ballan hjá hann og Sverri. Já, staðan er 62-45. Já. 17 á milli, 13 á borði og þetta var ekki stuðið sem að Jói hefði viljað leika. Hann leggur þarna bleiku yfir hornvassan. Það held ég. Hann gerir þetta örugglega. Þorri gerir svo og vinnur þar með rammann. Og staðan er orðin 3-2. Sjötti rammi, Jóhannes Jóhannesson á breyk. Það held ég góður hálsar. Við erum hérna áfram á biljabarnum og hérna staðan núna í leiknum hjá okkur er 3-2 og við erum í hérna smá vandræðum með stigatöfluna hjá okkur. Við erum að vinna í því að leysa þau mál og grafíkina
En annars erum við bara í góðum málum. Við erum hérna með þessa fínu mynd. Hún er í lit. Og við sjáum stigtöfluna fyrir aftan dómarann. Staðan er 3-2 fyrir Jóa. Og breyst frá því að við fengum litasjónvarpið. Og hérna og það var hérna einu sinni þannig að það var einn að lýsa á BBC og þá var lagður snooker og þá sagði þulurinn for you those watching in black and white then the cue ball is behind the blue ball. En það er mikið breyst síðan þá og við erum hérna í fínum gæðum og 4. og góð á biljarbar. Frábær leikur, toppspilarar og Þorri gerði hérna flott break hérna áðan og 5. þannig að þessi leikur verður bara betri eftir sem að álíður. Tólf. 13. Það held ég. Þorri er hérna alveg eldheitur. 18 stig. Og þetta voru mismæli hjá mér áðan, þar sem ég var að vitna í kollega minn í Bretlandi þegar hann sagði for you those watching in black and white then the yellow ball is behind the blue ball. Þannig var það þegar horfði í svarthvítu. 18. Og þá ráku margir upp stór auga því þetta er allt í svarthvítu og engin vissi neitt hvar bláa var eða gula. Þetta er hérna vel leikið hjá Jóa og hann heldur pressunni bara á Þorra. Og eins og ég hef sagt áður þá skiptir máli núna hver einasti rammi. Staðan 3-2 og enn aftur mikill munur á stöðinni 4-2 eða 3-3. Og Jói hefur nú leikið marga Íslandsmeistara eða leikið marga Íslandsmeistara titla. Þannig að hann veit hvað er undir og hann hefur reynsluna. Líka spilað einn titil, tapaði á móti Kristínu Helga fyrir 2 árum og svo datt hann út í undanúrslitum í fyrra. Og þannig að hann hefur líka reynsluna og veit alveg hvað hann þarf að gera til að vinna stóramanninn hérna í dag. Ég held að við verum bara að vera í augnablikinu duglegir að nefna skorið á töflunni vegna þess að tæknin er eitthvað að styðja okkur. Já, það verður lagað og það er sem sagt 3-2 fyrir Jóa og staðan í þessara með 18-0 fyrir Þorra. Já, þetta er fínt maður. Við gerum bara gott úr hlutunum og ég er nú bara að hugsa það, Pálmi, að það er nú ekki langt síðan að við fórum að geta séð leiki beint á Sport TV. Og þá í gamla daga voru menn að fylgjast með hvaðan var landinu og hringja niður á stofu og fá stöðu. Jú. En núna þurfa menn bara að vera með internettengingu og þá geta þeir bara hort úr leysibóinum heima. Já. Þannig að þetta er nú lúxus. Svo voru prófað á báðum stofunum, bæði upp á Snooker og Pool og hérna að vera með vefmyndavélar á hérna einu borði á hverju stofu. Já. Það tókst alveg bara ágætlega. En þar höfum við þetta ekki hljóðið og svona, það er öðruvísi, en það er allavega eitthvað í mynd. Já, við getum alltaf gert betur og þetta er samt
bara Einn. er ánægður með þetta. Ég var líka að fylgjast með ykkur á Sport TV og meðast frábært ef ég var að vinna eða komst ekki og þá gæti ég kveikt á internetinu og fylgst með. Mér finnst að þetta er bara frábært. Og svo má diskutera einhvern tímann í framtíðinni að ef við getum sett myndavél í hotvasan og myndavél á strákana og þetta er náttúrulega, má ekki gleyma því að þetta er töluverð vinna og mikið sett upp að setja upp svona leik og byggja upp svona útsendingu. Já, þetta er hellingsundirbúin sem Já. maður. En það er rosalega gaman í veltekst og mér finnst þetta vera að takast mjög vel í dag. Þetta er fínt. Þrátt fyrir þetta smá klikk með skorið. En Jói er hér að gera 8 og staðan er þá 8 í rammanum. Já. Og 9. 9. Við erum með stigin rétt í rammana, sýnist með Viktors Pálmi. Það er allt önnur saga. Nú birtist þetta nokkuð rétt. 16. Það held ég. Tuttugu Gott tempo líka hjá Sverri. Þetta er góð dómari. Hann greinilega hefur safnað sér mikill reynslu á erlendu vettvangi og þetta er, 23. minnst það bara mjög gott mál. Mjög. Það er oft sem að allir einbeita sér að vera frábæri í snooker en það er líka gaman ef við höfum góða dómara. Það skiptir miklu máli. Umgjörðin sé góð og nú er Jói kominn í góða einbeitingu maður. Þannig að 28. aðeins óheppinn hvernig hann hefur nóg pláss á því til að spila hérna í leika á það rauðu. Leika, já, sjáu þið. Spilaði krambúl og bleiku. 29. Vel leikið. Nú er Jói kominn í góðan fókus svona eins og Þorri datt í áðan. Já, hann er að sjá þetta rétt. Já, þetta er. Og þarna kom nú taflan inn aftur. 5. Og er bara nokkuð rétt núna. Vonum að þetta hverfi ekki aftur. 36. Fjörutíu og þrír. Þarna 44. er Jói bestur. Við kölluðum hann í gamla daga Smooth Operator. Hérna í kringum 7-blettin og kringum 6-ið. Og mér sýnist hann hafa engu gleymt. Það er dálítið svona fyrir komin í úrslit, þetta skiptir töluvert miklu máli og hann mun reyna allt sem hann getur til að vinna í dag. Þetta er fyrir hann stór sigur. Þess að hann veit að svona við náttúrulega verðum ekkert betri með aldrinum, Pálmi. Já, það er nú alveg hægt að halda sér við, skal ég segja þér. Já. Já, sjálfur samförum. Ef maður bara reynir að halda sér við. 59. En Jó er að breyka ágætlega núna. Það þarf að koma upp á bleiku núna. Nei.
þurfti hann auðvitað að stuða svolítið fast og þá var alltaf hætta. Jóhannes Jóhannesson. Já, hann sér þarna býður hann. Hann gerði þarna 59, ágætisbreytt. Já, en sástu þarna baðan áhörvendur um að hafa aðeins læra þetta. Þeir hafa truflaðan þetta, þeir sem sita við gluggan. Já, það er að fjölga í húsinu. Nú þarf Sverrir ekki bæði að dæma leikinn, heldur þarf hann líka að minna fólk á að hérna hafa ekki á hátt. En þeir eru báðir að gera kúlurnar núna. Eitthvað stranda nú þarna á augnablikinu, en það var þegar komin í 25. Það munar hann litlu. Þorri Jensson, 7. Aðlegt stuð. 1. Sjö. 66, 25. 8. 14. Jóhannes Jóhannesson. Staðan 73, 25. 35 á borði. Og Þorri gefur ramman. Já, Þorri gefur staðan 4-2 fyrir Jóa. Það held ég fyrstur að vinna 9. Jóhannes B. Jóhannesson þarf 5 ramma í viðbót til að verða Íslandsmeistari á þessu ári. Og eins og skáldið sagði, ef við horfum á Þorra núna, when you're staring into the you get to know what you're all about. Og Þorri horfir ofan í dýpið og hann þarf virkilega að beygja sig í lækinn og galdra fram sinn besta leik vegna þess að stóri maðurinn er komin í 4-2. Og nú er spurningarnar spurt: úr hverju er Þorri gerður? Og nú býta menn í skjaldarendur og nú dugir ekkert minna heldur en að koma sterkur inn. Þorri á að breyka þennan ramma. En fáum við ekki töfluna inn. Sjöundi rammi. Þorri Jensson á breyk. Öruggur með sig þarna. Já, hann er að nota meðvindinn. Sjáum við varnarstuð hjá Jóa. Jú, komast á bak við grænu. Nú eða bara brún og gul.
Hitti bláu, ópinn á því og Þorri með skilur. gúl í horni. Já, nú er þetta tækifæri sem að Þorri hefur verið að bíða eftir. Einn. Átta. Nú er Þorri að hugsa fram í tíman. 2-3 leiki fram í tíman. 9. Sextán. Höfum við einhverja tölulegar upplýsingar um það, Pálmi, hvernig að leikirnir milli Jó og Þorra hafa farið í gegnum tíðina? Eða manstu er svona, Nei, ekki, hafa þeir spilað mikið á móti ykkur öðrum? ekki svona í leik, ekki nema þá kannski í mótum, sko. Þeir eru ekkert að hittast á stofun og spila. Nei, ég meina í Nei, mótum, sko. já, þeir hafa nú, Þeir hafa mest, sko. þeir hafa mest, já. Þorri er bara í síðan fína gýr núna. 19. Búin að gera 19 stig, staða 19-0 í rammanum. Þetta er hérna, þetta er alveg magnað. Við töluðum að hér niðri er alltaf fyllast og meiri hlutin að áhorfendum eru ungar stúlkur á aldrinum 20 til 30 og það er alveg magnað að sjá hvernig að bekkurinn hefur fylgst af ungum og já, bara konum sem er að fylgjast með Þorra en það skiptist þannig að 60% halda með Þorra en svona eldri konurnar halda með Jóhannesi. Við sjáum ekki myndaðum núna, þær eru þarna við barinn að gera að drífa sig hérna niður og sjá þessa fólkuna fögru kvenmenn sem að sita hann Þorra. Nú Smartland er komið frá MBL. Það er verið að fylgjast með klæðaburðinu með Þorra. Þetta er náttúrulega þetta er magnað. 24. Bleik. Hann velur bliku. Þorri Jensson. 24. Þorri með 24. Jói er hérna í snókur. Það þarf að koma einu batta. Nei, herðu það, hann hittir í blá. Þorri Jensson 5. Þetta er nú sjálfgeft að við kennum linsunum við þetta klárlega. Ég talaði við báða spilarna stutt í hliðina áðan og það er eins og Pálmi kom inn á áðan að ég spila með gleraugu sem að hann fannst ekki gott, færði sig yfir í linsur og þær voru ekki alveg í réttum styrkleika linsurnar sem hann er búinn að spila með fram að þessu en í gær fékk hann sem sagt linsur sem að eiga að vera alveg nákvæmlega fyrir hans sjón en honum fannst koma eins vel út eins og þær sem hann er búinn að leika með undanfarin misseri. Nú þetta er svona eins og Ronny gerði á sínum tíma, hann mætti í splunku nýjum skóm og þeir pössu ekki nógu. Ekki þín og ekkert saman. Nei, en þetta er Skóm með linsur. Nei, en það sem ég er að meina En hins vegar mér finnst Jói bara að vera að spila öllítið betur heldur hann hefur gert undanfarið. Mér finnst það nú bara. Það sem ég er eiginlega að koma inn á er þetta nýji skór og þú þarft að vera búinn að reynslu keyra hlutina
þú veist, áður en hún kemur í úrslit. Ég er nú ekkert að meina þetta illa, en þetta er nú bara svona Já. mínar hugleiðingar. Já. En staðan í þessum ramma er 29-0 fyrir ykkur sem ekki sjáu skorið. Og í römmum er það 4-2 fyrir Jóa. Kúla. 1. Átta. Já, hann ætti að geta að fara í gegn eða ekki, eða hvað. Sita bara eftir á bleiku. Nei. Langar til að vita hvað hann er að hugsa núna. Já, hann fór í gegn. 9. Notaði hérna guluna til að ná upp á leiknum. Tæknum er á leiðinni til þess að redda fyrir okkur skorinu. 16. Já, ég sagði hérna upp að rammans að Þorri þyrfti að sýna úr hvernig hann væri gerður og mér finnst að vera að svara spurningunni bara mjög vel. Hann ætlar ekki að gefa neitt eftir í þessum leik. Jú, hann ætlar að grísa líka. 17. Þorri komin í 46-0. Græn. Vilja græna og ætlar að spila vörn. Þorri Jensson. Hefði ekki að taka 17. aðeins betur. Vel leikið. Jói með eina rauða hérna. Einn. Hann gerir 6. Já, eins og opnir hann 6. hann vildi sleppa framhjá þessari rauðu.
Jóhannes Jóhannesson 6. Þriðaskiptur sem sjáum að stöða svona skakt þegar hann er að stöða undir. 46-6. Nú myndi ég segja, Pálmi, að þetta á að vera mjög gott tækifæri fyrir Þorra að lenda þessum ramma. Já, sé líka hvernig hann vaktar. Honum finnst að geta gert það. Sjö. Átta. Tíu. 50 stiga munur. Hitti þessa alveg. Ekki nógu vel. Nei, Þóri Jensson. Spurning. skýrslega bara. Já, sýnist hann að það. Já. 59 borðið, sko. Já. Svarta er þarna upp frá. Þetta er nú ekki einföld staða, en Sko, enn einu sinni. þetta er ekki líkt Jóa. Nei, alls ekki. Alls ekki líkt Jóa. Þessi er hún í Vel. laglegt. En hvað gerir hann nú? Touch. Og þá kallar hann bara bláu og stöða frá henni. Það spilir bara í hornið. Leikja hornið á miðgatinu. Þarf hann að nominata þegar hann prófið? Já, hann á að gera það. Já. Því að hann gæti þess að vera, ég veit að vera duglegst núna, sko, en þú gæti verið að velja einhver aðra kúlu. Sniðugt stuð hjá Jóa hana. Vel svarað hjá Þorra. Já, það er alveg gert. Jói snöggur niður í stuðið. Þorri kíkir skurðinn. Lagaleg kúla.
5. Þorri Jensson, 5. 56 á milli. 43, já, borði. Spurning hvað að gera þess að taka blík og síðan leikastangur. Nei. Nei, mér sýnist Jói svona... Þetta var nú ekki auðvelt. Nei, já. Nei. Teygja sig aðeins. 1. Það held ég góður hálsar. Spennan eykst. Þorri að taka sín 3. ramma í dag. Og þetta er enn og aftur confident booster. 3. Hann er að segja við stóramannin, ég er ekkert að fara. Skildu við sjá Davíð vinna Goliath hérna í dag? Það er stóra spurningin. Og eina leiðin til að koma að staði að horfa á Sport TV eða koma hingað niður til á biljarbarinn. Ekki búið. Hann er hálað með þetta. Smá meðreynsli. Guðutin ekki í kaffi. Það er það sem skiptir máli í úrslitaleik. 8. 10. Nú vil ég bara sjá Þorra að hreinsa þetta og Nei, hér svo. kemur Teygja. Það er með vinstri. Já. Með vinstri. Ronny á tekinn á þetta. Já. Og hann tekur þennan rammastaðan 4-3. Þorri Jensson, 13. og rann. Það held ég góður hálsar. Þeir eru konir 6 ramma komnir á 3 tímum. Það er eins og ég segja hálftími hver. Þetta er meðaltímin á ramma, hálftími. Já. Já, það má nefna að hafi menn huga á að verða gerast dómarar. Snooker dómarar, þá er Sverrir og ég og fleiri tilbúinist til þess að aðstoða og kenna mönnum hvernig best er að fara að. Það er alveg frábært. Alveg frábært. Og við getum kallað það sem er kallað examiner eða þann sem getur tekið í próf. Við höfum það ekki, við getum svona kennt menn grunnatriðin en við þurfum að flytja inn menn til þess að taka menn í próf. Og við höfum reyndar hugsað okkur að gera það í kringum Norðurlandamótið 2017 sem verður hér og væntanlega í janúar. Já, það er lengi minnum haft að Kristján var einhvern veginn að spila erlendis. 8. ranni. Kristján Helgason, þá var hann að spila við einhvern og vann hann 6-0 á klukkutíma. Já. Og dómarinn þurfti áfallahjálp eftir leikinn. Já. Hann var látinn hlaupa svo mikið til að setja allt á blett. Já, og ef þetta hefur verið áhugaðan mann á mórnum sumir dómar, þeir eru ekki mjög fráir á fæti. Nei. Sumir þeirra. Svona gamli kallar. Já. En það var mikið gert grín af því að sá dómari, hann var mættur eftir leikinn. Já. En þetta er mikið labb, Pálmi. Þetta er miklu erfiðara skal ég segja heldur en að spila. Já. Þú þarft að standa við borðið allan tíman og halda einbyttingu allan tíman. Já. Þetta eru margir kílómetrar sem að menn labba þegar dæma eitt svona leik. Já.
En við ættum að nefna að staðan er 0-0 í þessu ramma, en það er ennþá 15 ára og í römmum er það 4-3 fyrir Jóa. Þrír. Held ég, Fjórir. þetta er búið að vera vel leikið hjá Jóa og nú er hann komið þangað sem hann vill vera. Nei, Teflaðan pottþétt. Alveg pottþétt mál. já, ég veit ekki, eða bara Nei, þau villast niður. Það er einhver að segja, vestur sá mann ekki alveg, Nei, sjálfan manni, nei, sko. ég- Maður geti átt að sjá því að maður sér manni líka. já, já. Einn. En ég veit að ef að Jóa það hafi einhver truflaðan. Já, Það er hérna. En jú, við sjáum þetta líka hjá þeim bestu, allra bestu í heimi. Þeir klikka á svört og blett. En nú er spurningin, eins og Bretnir segir, right turning, er leikurinn að snúast, er Þorri kominn á bragðið, en þarna klikka hann svakalega maður, alveg svakalega, sérðu, hann er reiður. auðvitað hann ríður. Já, þetta er Já, ekki klikkað gott. þér. Nei. Jói fær annað tækifæri. Einn. Átta. Hann sér í svörtu, hann er ennþá á henni. Milla. Nei, hann er ekki að sjá þetta nú vel. Gerir þarna Jóhannes Jóhannesson. villu á suðunni. Þorri Jensson. Þorri fær 7 stig. Staðan í þessu ramma er þá 15-13 fyrir Þorra. Vel gert. Einn. Já, þegar augun fara að stríða þá þeir hafa fengið að finna fyrir því sumir sem hafa farið í leysir eða nota linsur ef þeir sjá 1,25 kúlu það kemur draugur á Mjög. kúluna Já, og þá verða þessi skurðir svona loðnir og menn ekki vissir og þá gerist þetta sem að gerist á Jóa. já, já. Þetta er mómentið fyrir Þorra, hann verður að nýta sér akkurat þessi tækifæri. Átta. Og á móti kemur að Jói þarf að sýna mikla þolinmæði vegna þess að þegar hlutinni gangi ekki upp og þegar svona hlutir gerast að það er svo erfitt en hann verður samt að bíta á jaxlinn og það reynir mikið á hans innri mann, sína styrk og þolinmæði þangað til hann fær næsta tækifæri. Hann veit að hann getur gert miklu betur og það er oft erfitt að sætta sig við það ef að, eins og ég segi, ef að augun er ekki alveg nógu góð.
hárri maskínu. Já. Allt Það í er lagi. erfitt að sjá þetta Já, rétt. Já. þetta er svona, Spurning hvort hann sleppur þarna. já, Þorri Jensson, 14. erfitt að leika niður á hann og erfitt að leika hann fast. Og staðan þá 29-13 í þessu ramma. Þetta er snjallt að Jóhann nema ef hún er séð í miðgat. Já, mér sýnist það nú. Já. Einn. Þetta er heljarinn að veljunagripur Pálmi. Já, þetta er nú farandi byggarinn, sko. Og nú er búið að litra á hann þarna, á súlunar á honum. Já, geti gengið. Já, Það var 7. flott. það þarf gríðanlega kraft í þetta stöðu, sko. Þegar þurfti. 8. Hann er búinn að klikka dálítið í 14. miðgötin hérna hægra meginn í dag. Það er betra að fá víða mynd núna. Já, Þarna, já. en Nei, bara verið mjúkur á þessu. mjúkur segir Pálmi. Hann á erfið með hann er vantilega verið sem hann losað á Þorri Jensson, rauði hérna. 14. Já, þetta er fimmta þarna í þetta Já, miðgat. já. Og það er það sem að vill oft skipta dálítið miklu máli. Það eru miðgötin, sko. Jói er búinn að standa sig ágætlega. Einn. En þetta er spennandi núna. 43-14, staðan 4-3. Frábært spil. Góðu dagur, Biljarbarinn, Faxafeini. Ef þú kennst ekki, láttu keyra þig. Eða pantaði leigubíl, komdu bara niður yfir. Frábært lokahólu kvöld hérna hjá Biljarsambandinu. Menn eftir að fara á kostum hreinlega hér í kvöld. Verðlaunafendi og gleði. Og hér er 7. gott að vera. Við getum tekið gleði okkar á nýtt, taflan er góðin upp. Læsilegt. 12. Einhvern töframaður hérna niðri. Og það væri náttúrulega frábært ef að töframaðurinn myndi setja nöfn leikmanna á stigatöfluna. Já, En við erum alveg í góðan gír. Nei. Var þetta kikk? Jóhannesson, Var þetta kikk? Það er spurningin. við heyrum það ekki svo gætla hérna. Það geti verið.
skilur þess eftir í galli. 43-26. Einn. Þegar þetta eitthvað Sverrir kallar skorið sint inn, ekki leið og góður, Já, vegna þess að stuðið ekki búið fyrir hvítakólan stopp. akkurat. Á þessum hefur nú sá stóri klikkaði í stórmóti. Skiljetti maskinu á borðinu og hvítakólan fór í. Já, já. Þrír. Ekki létt. Nei, þetta er alls ekki öðvöld. Jóhannes En hann lék vel upp á hana. Þrír. Mjög vel. 43-29. Það eru 14 á milli. 43 á borði. Og hvar endar þessi? Sýnist í snúker. Já, ég sjá það illa hérna. En þetta er að batta. Sleppur hann fram með bláu, já. Og grænu. Það var ekki eins í báðar. Já. Easy starter fyrir Jóa. Rauði mið. Einn. Gerir brúnu. Brúna kemur á blett. Það er að passa sig að leiki ekki snókur að sjálfa sig. Hot. Má ekki snerta rauðu, fann að villu. Gerir þessa Það var ágætt hjá honum. og fastur. Eða hvað? Nei, það sé bara fínt. Ekki hann rólega upp á bláu. Biður Sverrir að hreinsa hvítu. Já, bláu eða brúnu. Fá kúlurnar á blett, hvað þarf hann? Hann er 13. nei, það er 35 sko, Sverrir ætlar að færa skori. Já, já. Hann þarf að færa bláu kúlurnar. Sex. Hvað? Famalega gert hjá honum. Það er ekki fyrir eftir hann búinn að þrjóða hvítu. Já, þetta er 7. það held ég. Nei, hann var að fastur núna. Hann veit að þetta eru kúlurnar sem skipta máli. Fjórtán. Jæja, Pálmi, er það hæg græn í hotn? Já, ég er alveg klárað því. Er þið klárað því? Já, já, já. Þá sjáum við Q-Oxina hérna, Já, já. alveg top notch. Já, já.
Sjáum stóra mannin, fá hina stóru myndina upp aftur. Hann gerði það núna. Hann gerði hana. Kissir Brúnu og fær hana pottið í miðgatið. Rúlar eftir Brúnu eða situr á henni. Jóhannes er í ofboðslega góður í stöðu núna, krakkar. Að vinna þennan ramma. Hún þurrkaði af sér sú Brúna. Þetta skiptir ofboðslega miklu máli í ljósi leiksins. Það bleiku. Horfir á stíl. Bleiki í horn. Já, bara gera þetta rólega. Sko. Bara alveg tala. Við tökum aftur pásu. Jó er þá 5-3 yfir og aftur tökum við smá hlé. Tökum smá hlé. Skorum á Suðurnesjamenn að senda þættinum skilaboð. Láta okkur vita hvernig ykkur líst á þetta og hvort að myndgæðin sé ekki í lagi. Hvetjum ykkur að vera stillt áfram á Sport TV og komum eftir örfá mínútur. Leikurinn er mjög spennandi. Og kannski síma minn smá. Veistu að ég er hérna? Ha, Þetta er vel dæmt. hvað er það? Góður í þessu. Já, Í alvöru. það er hérna. Þú kúlan er dott inn og allt þetta. Já, það er hérna. Takk fyrir það, takk fyrir það. Þannig að svo þurfum við næst einhvern tíma. Við þurfum að vera með myndavél í vasanum. Já. Svo þurfum við að vera með, þyrftum við að vera með sko svona skjúing.
þetta sem getur spólið tilbaka. Já. Það er eitthvað sem við berjumst bara fyrir í framtíðinni. Já, þetta er hérna ekstra verða að byrja. Þetta er rosa mikið production með hvað við erum nýbyrjaðir að þessu. Ég myndi vilja sjá sko 2 aukatöflur á single playerinn. Bara eins og við sjáum á BBC sko. Já, já. Svo myndi ég vilja sjá myndalegir í vasana og svo myndi ég vilja sjá eina myndalegir sem er svona topp þannig að þú sér allt. Já. Og svo við getum spólið tilbaka að það kemur upp eitthvað. En þetta er bara eitthvað sem við getum gert. En þetta er mjög, þú veist, þú heldur þau eins. Takk fyrir það. Sér það, þetta er vel dæmt. Ekki bleika úr. Hvað er þetta ísku? Er þetta smókbörðurinn? Ég held það á þess að ég veit það. En það er rosa mikið af svona umhverfisleðum hérna. Þetta er svona... Já, einmitt. Er þetta þarna bara? Lúxus. Lúxus er þetta. Ég held að búin að þetta mjög að þú segir að fyrstast inn á ungum dömum sem voru að koma þetta á forræðslega. Þetta er mjög vel klæddur og þú veist það og svo komum við þessar eldri til þess að horfa á Jóa. Það verður að vera gaman að þessu. En ég gerði mistök, þeir eiga náttúrulega að sitja þarra og setja falla með og Jóa og þetta hinum með. Eða grafnum. Já, en það er hérna... Vísaði máli. Nei, þetta er... Ég er bara út af þessu þá hafði ég þorra á efri ballanum sko. Þannig að þetta var svona, en ég pældi ekkert í hinu sko. Gleymdist að setja miða. Já. En ég man nú hvað þeir heita, þannig að... Já, Þeir verða bara að giska sko. Ég sjá þetta strax. En hérna, gafst ekkert lag þarna mót flokkur leikur. Talaði Jáns ekkert það. Ég hef sem að pissa samt. Þetta er bara, ég er flotta kritik á þetta. Þetta er bara flottast að þetta bara. Það er bara frábært, það er hérna... Mér er að segja svona fyrst að kommenta það þegar grafík er undir. Já, þá er þetta allt ónýtt sko. Allt á mig. Þetta er allt ónýtt. Átta mínútur.
Þið eru klárir. Þá bara höldum við áfram. Já, góður hálsar, við erum komin aftur á Sport TV og Biljarbornum. Þorri Jensson, 9. ramman í stöðunni 5-3. 9. rammi, Þorri Jensson á breyk. Nú þættinum hefur borist bréf frá Suðurnesamönnum, Bítlabænum sjálfum, þar sem að þeir segist allir vera mjög hressir og það er áætlunarferðir til Reykjavíkur í kvöld, rútuferðir og það er talað að það séu í allavegna einn langferðabíl sem að komi úr Keflavík eða Reykjanes. Þannig að þeir eru hjartanlega velkomnir og við hlökkum til að sjá þá. Átta. Níu. Sextán. Nú, við sjáum Jóhannes hérna í S-inu sínu. Jóhannes Jóhannesson, 16. S breyttist í B en þáttunum vill líka þakka Jóhannes Jóhannesinni fyrir þau skilaboð sem að við höfum fengið hérna út af tæknilegum hlutum sem máttu betur fara en eru komnir í lag. En nú er Þorri kominn inn og með fínt færi hérna á bláu fyrir bunkan. Smakk beint bleiku, alveg beint á bleiku, alveg eins og það á að vera, en hvað uppskar hann? Dræm uppsker, hann brosir í kampinn. 6. Hann er ekki ánægður með þetta. Sjáum það á. Þannig að það er spurningi hvað hann gerir núna, bara leikur vörn bak við svört. Hann var ekkert að reyna neina að stæla, skera hann í hornið eða neitt. Þorri Jensson, 6. Þorri reynir þessa í horn. Nú einhver sagðist að séð Davíð Oddsson hérna niðri áðan og Guðna TH. Þeir séu miklir aðdáendur snókers. Þannig að við hvetjum ykkur að koma á biljarbarinn og ja, það er aldrei að vita nema að fá sér þetta frábær matur á grillinu og samlokur og það gerist ekki betra. Stórkostlegu staður. Guðni TH var mér sagt að héldi með Þorra en Davíð Oddsson héldi með Jóa. Þannig ég selði það nú ekki dýrar en við fengum hérna á borð til okkar Pálma en þið verður bara að koma og fylgjast með. Frábær leikur,
Staðan 5-3. Þorri Jensson, 1. Skildi þetta vera mómentið sem að breyti leiknum. 5-3. Annarkvort 5-4, en nær Jóa að slíta sig lausan og komast í 6. Sjáum reynsluna. Þarna er reynslan. Kodak moment. 1. Nú snóker er ekki síður andli íþrótt heldur en Jóhannes líkamleg. Jóhannesson, 1. Og þeir fremstu í heiminum eru margir hverjir orðin vegan, hugað mataræði og hreyfingu og þetta hefur breyst mikið frá því sem var fyrir mörgum árum síðan. 1. Nú eru ungi krakkar að byrja að spila snemma. Þetta er góð líkamshreyfing og það er mikið talað um athyglisbrest í dag. Það gengur lítið að hafa athyglisbresti á til að spila snóker. Þannig að þetta var góða einbeitingu og þetta er frábær íþrótt í alla staði og við hvetjum alla, unga sem aldna, að koma til okkar og taka fram kjuðan eða bara fá sér nýjan og byrja að spila. Þorri Jensson, 1. Og tilvalið að nota núna sumari til að hlusta ríkið af sjálfum sér og kjuðunum og byrja aftur að æfa og koma ferskir inn í næsta mót, þeir sem hafa ekki spilað. Já, já, ungdómurinn getur komið í þjálfun á miðvikudögum sumar, byrjar 8. júní. Það er frábært. 1. Það er virðingavert og að gera að notfæra sér svoleiðis að koma með krakkana þá sem yngri eru á námskeið og læra grunninn rétt frá upphafi. Það eru frábæri menn sem standa að íþróttinni hérna heima og þá koma framfæriðnar alveg leið. Sex. Já, 7. sennilega kom nú ekki það sem hann vildi. Hann getur leikið bak við gulu og Já, það er þetta lúsað. Græn. já, Grænu vallan. nú er spurningin að hvort hann ná þessu betur. En hann er allt of laus. Já, Veit það, og miss. Já, ok. Jóhannes Jóhannesson, 7. Þorri, 4. Þetta gerist á bestu bæjum að vera bensínlausir. Já, það er nefnilega þannig, Pálmi, við höfum átt góða snókerspilara í gegnum árin. fullt að koma. Sem er á Jóa aldri, sko, þetta er hellingur af góðum, sko. Það er ekki verið mikið endur í hann. Nei, en sko við höfum átt heimsmeistar unglinga, Já, já, menn þar í fremstu röð, við höfum átt Norðurlandameistara, já, Evrópumeistara. Evrópumeistara. Og þessir, þeir hafa verið að fara í undanúrslit og úrslit, þú veist, margoft. 6. Sjö. Vel ekki að Þorra kemur eftir á bláu.
Glæsilegt. Þorri var nú með einum á okkar betri spilurum sem eru konir yfir fertugt, Gunnari Valsinni í tvímenningnum. Já, Já. Þeir stóðu sig ágætlega þar. já, Unnu ekki en stóðu sig vel. Það er Gunnar Hreiðarsson og Sigurður Kristjánsson sem er nú sá yngsti sem er að spila með okkur núna. já. Þeir voru gott lið í tvímenningnum, Gunni og Siggi. Sko, miðgatið. Þorri Jensson, 13. Já, mér er alltaf einn af mínum uppáspilum hefur verið Gunni hérna, ótrúlega mikið, ef maður getur sagt efni, alveg frábært. En eins og einhver sagði, já, hann er kannski eitt besta efni sem við höfum haft en aldrei unni stóran titil. Nei, það er gaman að horfa á hann spila. Já, mjög. Sjö. Þetta var vel leikið. Já, Þetta var vel leikið, maður. Já. Sérðu? ekkert smá. Alveg pottþétt, sko. Jóhannes Jóhannesson. Beðist aðeins velvirðingar, en sko línan var svo góð að þetta var bara bónus. Það var frábær stuð. En snókurinn var bónus. 31, 3 rauður á borði, 2 opnar. Það þýðir það að ef að hann leggur núna Jóa, þá er Jói hans í góðan séns. Vel hitt. Þarna er nú Þorri í svona þokkalög sjön. Ein rauð hérna upp í battan að vísu. Einn. Nei. Þorri Jensson. Það var að hugsa um eitthvað annað en potti núna. Já, stelpurnar þarna á fremsta bekk. Já, það er bara upptekinn af uppáleiknum á rauðu. Þetta er náttúrulega, þarna, ok, báðir búin að klikka á einföldum. En nú er bara spurningin, hvor vill það meira? Einn. Þorri blæs. Og losar, nei. Það var nálægt. 6. Jóhannes Jóhannesson, 6. Og það munur ekki nema 11 stigum. 35 á borði.
varnarstuð. Já, Sleppur ótrúlega vel. grísar í snúkerinn bara. Já, alltaf. Já, já, já. Það er partur af leiknum líka. Það er þess ansi vel. Þarna munaði litlu Já, maður. þið þurfti að hitta hana mun betur en Villa. þetta. Já, hvar stoppa hvíta maður, sérðu? Miss. Já, Og á Þóra vestastað, Jensson, 5. eða hvað? Já, þetta er fríból. að fríból hann tekur alveg klálega missið. Já, Fríból getur ekkert gert á þessu fríból. Hvaða kúlu ætlar að velja? nei, ég var að hugsa sko ef hann... Þetta er rétt, taktist, allt rétt hjá Þorra. Já, ég held að þetta sé rétt. Já, Nice. Það var alveg nær bara svona. það taka 2. Leist, þéttingsfast. Já, já, Hitt hann alveg spot on maður. já, já. 30-37, gleymið því ekki, 60 á milli. Þannig að þessi rauða kúla er mjög mikilvæg. Þannig að getur það baka svörtu. Nei, álaus. Og nú er spurning hvað gerist. Þannig að bara vera að flýta sér hana. Þetta Já, verður leikið maður. Flott stuð. Flott stuð. Gríðarlega erfiður snúker maður. Eða hvað, kemst hann að einum? Hann er snöggur niður í stuði. Já, já, maður sér þetta illa hérna. Já, já, það er sama. Þetta er ekki svona auðleist. Nei, alls ekki. Langt frá því. Villa. Miss. Já, milla og Jóhannes Jóhannesson, 4. tryggingarnir miðjufeldar. Verðtryggingin og allt í gangi. Nú það Sverrir að stilla þessu upp aftur. Já, þetta er nú kannski ekki svo erfitt. Það voru nálægt hvoranur hérna. Hver? Og svona milli þeirra. Já, ég held að þetta er nokkuð nálægt. Er það ekki málið, Pálmi, að Sá ekki hliða baka hennar. Hún var nær. við stefnum á myndavélar í hotvoice-unum og svo stóran skjáða sem við getum spólað tilbaka? Jú, það er kannski ekki fyrir okkur að stefna þau fyrir þá sem að kunna á þetta, hvort að þeir hafi möguleikana. Sport TV sé mjög félagar. Óheppinn var hann. Villa. Já, 8 stig koma þarna Jóhannes í Jóhannesson.
pókandi Fjórir. Jóa. Og hann lætur hann bara gera aftur. Hvað hefði þú gert þarna, Pálmi? Ég hef nú stöðað sjálfur maður. En þarna getur alveg mögulega líka snúkur á hann. Nei. Afturkjum það. Eða hann kannski sé rétt í hotnið eins og við segjum oft. Svaka snúningur á hann. Glaðið, já. Það er vel gert. Já, kíkja skurðinn. Þetta á hann að reyna. Einn. Bleikaði mið. Jæja. Kíkja eftir og taka svo gul í hotnið. Sjö. Lagalegt. Nú eru það 5 stig sem að skilja kappan að og 25 stig á borði. Þessi kúla skiptir gríðarlega miklu máli. Er hann heppinn á því? Þorri Jensson. Þetta er 9. næstu í, já. Það er hann að taka hann að batta fram í svörtu með snúning. Spurning. Það er kannski að stinga hana í battan. Nei, þetta er erfitt að sjá þetta. Það er bara að stinga út. Já. Tekur snúning í hliðabattan. Eða tjekkar hana. Hvað? Nei, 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 nei. Ekki forlöp? Nei, nei, nei. Þetta getur ekki fyrir, sko, hugsið ykkur, Gríðarlega spennið. 6-3 eða 5-4. Þetta er ótrúlegt. Jói, ég bara þarf að setja maður setur bara sætisbeltin á sig hérna, Pálmi. Þetta er ótrúlegt. Já, já. En þetta er nú ekki búið. Jóhannes Jóhannesson. Nei, langt frá því. Við getum sagt að þetta séu lögn. Þetta er lögn. Hann er ákveðinn. Hann veit að hann verður að gera hana. Já, já. Sér þetta mikatið. Sko, Þetta má Jóhannes ekki Jóhannesson. heyrast. 4. hann lamdi í læra á sér. Birgit við stæl. Jói tekur sér tíma. Nú vitum við, sko, nú er það reynslan, Pálmi. Margra ára reynsla, áratuga reynsla. Já, já, þetta á Jói að klára. Hann þarf ekki nú tværskólinn. Fjórir. Níu.
Það held ég. 15 og rammi. Já, Jói tekur þá Já, þetta var alveg þá magnaður 9. rammi. Já, Magnaður rammi. Það var óheppinn þarna Þorri, hann forleikti. þetta gæti fara á báða við. Hann misti sko líka snókerið sem hann fekk á sig. Hann gerði 4 slæma, svo leist hann og gerði og forhljóp í mið. Sama viðgaldið og Já, 2 í röð. Þannig að, mjög ofinn. Missa hann bara. hérna, já. Góðir hálsar. Þetta er hérna, þetta er ótrúlegt. Ótrúlegt. Já, þetta er mikið sálfræði þessu líka. Tíundi rammi. Jóhannes Jóhannesson á break. Og við hefum tíma Jói breykar. Þaðan sýnist mér hún bara að vera snóker og allavega. Nú sjáum við hvort hún er nær heldur en hún sýnist þarna. Þorri á ekki í erfiðleikum með þetta. Átta. Níu. Nei, hann skar þessa ekki rétt og gefur þá Þorri Jóa Jensson. Níu. bara þokkalega möguleika á að já, allavega einn í rauðri og svartri. Einn. Nei, hann lék þetta nú ekki nógu vel.
Brún. Þá er ekki annað í stöðun að leika varnastu bara. Jóhannes Jóhannesson. 1. En Þorri sér eina kúlina niður í hornið. Og augljóslega ætlar bara að gera hana, taka svört og eftir. Nei. Allt eða ekkert. Allt eða ekkert þarna hjá Þorra. Nú, ég var spurður að í hliðinu hvað Kristján Helgason væri Já. og menn eru bara vanir að hann sé áskrift hérna í úrslitaleikjum, Pálmi. Já. Enda ekki skrítið, en Vá. Ég hitti hann í gærkvöldi, hann var inn í gærkvöldi og það var smá mót inn í gærkvöldi, svona skemmtimót. já, Það var úrslit í því, tapaði þar fyrir Skúla Magnúsi. já. Þetta er svona Þorri forgjafarmót. Jensson. 1. En Kristján, já, hann hafði lítinn áhuga á snóker í vetur og hvað hann er í dag, hann sagðist að vera að fara út úr bænum. Já. En þannig, svo ég skildi rétt, að þá er það þannig að þú verður að taka þátt í 2 mótum, þú getur ekki bara komið og verið með í Íslandsmóti, lokamóti. Já, við hefum haft á reglu. Já. Það lágmarki að taka þátt í 2 stigamótum til þess að eiga þáttökur rétt í Íslandsmóti. Jóhannes Jóhannesson. En ekki nú við það inn í Íslandsmót meistaraflokks. Þá þarftur náttúrulega að keppa því að vera einn af 16 efstu í stigamótunum í opnarflokknum. Þeir eru hérna leggjandi kúlur í gött. Já, þetta er athyglisvert. Já, en því sem heimasæti þið heyrið þá það sem Pálmi er að leggja upp með að segja okkur frá, þetta eru reglurnar og að gera að taka fram snókurkjöðun og byrja að æfa, vera með í mótunum. Já, við höfum nú heyrt að það er ekki allir sátti við en svona höfum við hafa þetta. Nú er Jói kominn á heimaslóðir. 8. Níu. Spilar upp á svörtu með það leiðiljósi að reyna að fara í bunkan, væntanlega. Það fór í hann. Það voru í hann, hefði Það er spurning. Hefði viljað kannski verið ofar á svörtu til að 16. Jú, hún var nálægt. Jóhannesson. 16. Þá ætti Þorri aftur að vera mjúkur á kúlinn í miðgatið. Já, Sjáum hvað gerir. miðgat okkar, gamla. Já. Sko, Nei. þetta er þetta merkilegt að hann er búinn að brenna af þetta orðleipa í sama gatið. Já. Hvernig leggur þetta upp, Pálmi? Nú er staðan 6-3. Hvernig sérðu fyrir þér ef að Jói kemst í 7-3? Ég ætla ekkert að spá um það. Nei, Nei. en er ekki... Þorri er nú ekki dýpan til þess að alveg að láta brjóta sig. Hann er nú þroskast örugglega. Ég hef nú fylgt honum eftir frá því að hann var kottnungur, sko. Já,
og hann lætur ekkert brúta sig niður í dag þó svo á móti blásir sko. Nei, nei. Kannski gerði það ekki náðu fyrir. Já. Hann er komið með mikla reynslu og þeir hafa báðir spilað, er það ekki, fyrir Íslands hönd á erlendri grundu? Jú, fjölmörgum mótum. Jói hefur bara farið langt í sömu mótum sko. Og já, þarna bara snúið eitthvað. Ætli hann hafi heyrt í mér. Örugglega. En hann er allavega farið langt í mörgum mótum. Og orðið Norðurlandameistari og var í úrslitum í fyrra, en ekki á þessari, gekk nú ekki alveg nógu vel á þessari. Átta. Já, það eru miðgötin Pálmi sem er að stríða okkur. Þorri Jensson. Þau voru ekkert minnkuð það fyrir mótið? Nei, og ekki heldur á milli ramma. Þessi var bara nokkuð góð. Einn. Mjög ákveðin hérna. Getur hann ekki skorið blóð eða hvað? Tegja sig. Þorri Jensson. Þá er þetta ekki stuðin sko. Einn. Jói klikkar ekkert á miðgötunum. Nei, hann... Nei, enda mjúkur alltaf. Já, já. Það er svona... 7. Það er skemmtilegt að horfa á. 8. Þetta er alveg rétt. Það náði að búa þetta til. 14.
15. Núna hann þeirri bláu sem að Þorri hafði ekki hérna sjónarhorn eða Mér fannst hann að hefði átt að geta skorað hann á hann. ég, Nei, ég er ekki viss að það er erfitt að sjá þetta. já, er þetta að sjá það sko. 20. En þetta eru rándýr stig sem Jói er að taka í hús núna. Já, hann geti. Ráðið. 21. Nú kemur dúblið sem að er búið að ganga í bæði leikvöldin í dag. Jú, gamla kallinni kallað klapparstín, að taka klapparstín á þetta. Jóhannes Jóhannesson, 26. Jú, 33 yfir, 35 á borði. Þetta klikaði hann allt svakalega hjá honum. Og það endar í, sjáum það ekki núna, en sennilega ekki snókur. Já, Þessar er Jói niður. Og gerir. Og þar með það Þorri. Jóhannes Jóhannesson, 1. já, var hann að reyna hann niður að hann leggja Nei, snókur bak við? leggja snókur á bak Já. við. Já. Tveir. Jóhannes Jóhannesson, 2. Vera mann. Þá er Jói bara komin 7-3 yfir. Þarf ekki nema 2 til þess að hampa til hennum í ár. Þetta var gríðarlega dýra með maður. Já, það má eiginlega segja það. Nú, þetta lítur einhvern veginn miklu léttar út fyrir Jóa núna. 6-4 eða 7-3, það er himinn og haf þarna á milli. Getum við svo nálgast þennan leik á YouTube? Það framlýðast? Sko, þú getur farið í endursýning á sporttv.is. Já, já. Já. Svo kannski einhver... Það verður þar í einhver tíma, sko. Já. Ég veit ekki hvort það er sett inn á YouTube. Nei. En við sendum út á YouTube hann á vefmyndavélinni. Það er gaman sko fyrir að geta síða sjálfa sig sko Já. og átt þetta sem heimild. Já. Það held ég góður hálsar, staðan er 7-3 og stóra spurningin er, munum við sjá Jóhannes B. Jóhannesson bæta meistaratitli í safnið? Það hefur verið þurrkatíð hjá honum í einhver ár en hérna eða mun Þorri ná að snúa þessu við?
11 rammi, Þorri Jensson á breyk. Getisbreyk hjá Þorra. Snókur á bakvið. Grænu. Nú þættinu var að berast bréf þar sem voru svona tæknilegir örðuleikar og virkur hljóðnemi, en þetta skeiði fyrir nokkrum árum síðan hjá einum stórvinni mínum sem býr í Reykjanesbæ í Ríkissjónvarpinu. Þannig að þetta allt gert til að hafa hlutina skemmtilegur á milli ramma. Einn. Segðu gömlu dísilvél einbeittur. Ferguson bara kominn í gang. Þetta var ekki Já, þetta bara eins og Bretinn segir, he's rolling back the years. Rolling back. Níu. Sér líka hvernig aktar hún líður vel hérna núna. Já. Miklu minni pressa, hann er gott fórskot. Þetta er frábært að sjá Ég hef þetta. trú á stóru breykinu núna. Já. 17. Tuttugu og fjórir. Já. 25. Já, það væri gott að það væri örvæntur núna, maður. Þunnu skurður hérna á síð og svo er það Guð og lukkan hvar hann endar. Nei, hann kann þetta alveg. Er eitthvað enn í mjúkur, maður. Já. Spurning hvort það sér að góri hérna 32. næst svörtu. Nei, ekki. Það er svo bara að bleika henni. 33. Þetta er leiki. Já. 39. Það er eins og Jói sé komin bara í svona lock mode. Þetta sem við tölum í byrjun og Þorri þannig gerir stóra breykið. Jú, já, bara það er ekkert að tröfla hann í kring, sko. Nei. Þetta er bara ég og gólurnar á borðið. 40. Það er gaman að Jóa segja hvað hann er með jafnt tempó í kringum borðið. 44. 45.
45. Hann er búinn að gera 50. 50. Það er 17 stig viðbót til að tryggja þennan. 51. Aldrei verið í vandræðum einhvern veginn. Svaka snúning á þennan. Og alveg pottþéttur upp á rauðu. Já, mjög gott. $59. Skrúar aftur. Nei, ég las þetta vitlaust. 66. Frame ball. 67. Nú, hann ákvað að láta þetta bara duga. Það var rétt. Þetta var ágætt sprik. Já, Mjög gott sprik. þetta var mjög taktískt vel spilað og hann sýndi líka svakalega aga. Hann hefði getað reynt að skora meira en Já, já. þetta sýnir bara að Jói hann er með bara eitt markmið. Hann ætlar að vinna. Sko, Það er nefnilega. það er bara þannig. Já, já. Þetta er þungavíkta snooker, sko. Þetta er nitty-gritty match play snooker og Jói B er að segja I'm still here guys, bring it on. 6. Alltaf sama tempo, sérðu, hann er búinn að vinna leikinn. Hann er ekkert að breytast, hann er ekkert að flýta að í það, Nei. hann er ekkert að skuttla á það. Þetta er líka málið að gera sig að vera í sama gildum þegar þú kemur inn í næsta ramma, sko. Já, Já. og þetta er svona, minnst frábært að sjá þetta. Jói er að sýna okkur, hann er bara að sýna okkur klassa. Þetta er bara klassi sem við megum allir bera virðingu fyrir. Þetta er hérna svona banka á bakið á Jói að segja well done, að hann er að spila frábærlega og hann er að sýna okkur hvernig á að gera þetta. 20. $27. 28. $35. 37. Sennilega
gekk nú ekki upp á leikur þarna. Jú. 40. Já, góðir hálsar. 44. Þetta eins og Bretinn segir poetry in motion. Horfið á hann. Jóhannes Jóhannesson, 44 og ramma. Já, þarna voru 60 eitthvað breyk og 44 Þorri. Kúlu í þessu ramma. Nei. Þetta lítur vel út fyrir Jóa núna. Já, þetta er alveg magnað. Nú rúturnar eru lagðar á stað. Og svo sér líka hvað rammarnir styttast. Þeir eru að vera að styttast þetta sem líður á. Já. Mann líður betur við borðið. Já. Heldur betur maður. Og það er heldur betur að bæta í hópinn hérna niðri. Það er bara, verður fullt inn í kvöld og hérna að gera mæta í lokahófið. Já, það eru þetta ætlað leikmönnum en það er partí og eftir um rópið öllum. Já. Og hvenær geta þeir komið sem að svona eftir? Það er svona 10. Já, 10 litið. Nú það er hérna, voru menn eitthvað búin að vera að spá Pálmi úrslit leiksins, það er hafi ekki verið einhver Það er margir sem höfðu mikla trú á honum Þorra. Jóhannes Jóhannesson á breyk. En auðvitað getur, það býr alveg svakalega mikið í honum Jóa. Þó sem við sjáum hann ekkert rosalega oft spila, sko, en það býr óbærslega mikið eins og við sá bara í síðasta rammanum, hvað býr mikið í honum. Já. Nei, þetta auðvitað gat fara á báða vegu, sko, og getur farið á báða vegu þess vegna. Þó þetta virðist nú vera nokkuð auðvelt fyrir Jóa. Þarna gefur Þorri kúlu. Það þó ekki séð þarna hægra megin. Spurning hvað hann reynir að gera. Já, stuð undir hann og reynir að komast inn með svörtu. Já, akkurat. Það er málið. Líklegt. Já, ég held nú, ég hef sömu trú aftur 8. með þennan ramma. Já. Þetta er alveg magnað. Mér finnst Þorri frábær. Maður náttúrulega, það er erfitt að svona halda með einhverjum en eins og ég sagði áðan, maður verður að bera virðingu fyrir því sem vel er gert og það eiga allir sinn dag og þetta virðist vera dagurinn að sjóa og ég veit að svona ég trúi því að þetta hafi allan miklu máli að ná að vinna. Þú veit svona, Jói er gríðarlega mikill kettismaður og hann elskar þessa íþrótt og eins og ég er að horfa á hann og spila núna þá fer ég að hugsa býtu ef hann myndi æfa 2-3 tíma á dag eða lengur, þú veist, þá væri hann fljótur að koma upp fyrir mig, sko. Þetta er alveg frábælega vel spilað þessi seinni hluti leiksins og þeir fóru báðir dálítið svona brösulega í gang en það Jói er búinn að ná að settla mikið betur og bara æðislegt að horfa á hann.
svartu þarna af battanum en 15. þetta rýri nú möguleikana nokkuð. Það að taka stíginn. Þú ert 8-3 yfir og þarft 1 í viðbót, þannig að við sjáum þetta líka. 22. Þorri brost aðeins svona út í annað. Í hvert stig skiptir máli. Jóhannes Jóhannesson, 22. Sér hann kúluna niður? Já. Já, aftur er það drakið. Já. Ha, Já. gera aðeins við. Einn. Sex. Er ekki Gunni Hreiðar er ekki með linsur. Hann fór í laser. Er ekki rétt munið hjá mér? Jú, er það ekki. Jú. Já, hann spilar ekki með gleraugur. Nei. Ég man nefnilega ekki hver það var, sko. Það var einhver sem var að spila á með linsur. Blá. Og hann klikkaði alveg svakalega og þá sagði hinn gaurinn með að býta hvað skeiði. Hann sagði, linsan maður, hún rann alveg út í eyra. Þannig að Já. Þorri Jensson. við vitum það líka í snóker að þó þú sért sko, einn ramma eftir, það er alltaf erfitt að komast yfir línuna og það er líka pressa sem að byggist upp á Jóa núna að ná að klára. Pressan er eiginlega því að hann er að horfa svo næstu því á tapaði leik en þetta getur snúist upp í anköru sína. Pressan fari öll yfir á Jóa og það slakni á Þorra og Þorri fari að gera. Þannig að við höfum oft séð það gerst áður. Spurningin er hvort það gerist hérna í dag. Það er öll líkamstjáning og ef maður horfir að Jóa í kringum borðið núna þá er hann svona ég á þetta. Já. Sko. Þessi var nóg gett. Það var mikið lagt í hana þessa. Já, þetta var Það fór bara öll líka stingt inn í stuði. allt saman sko. Þetta var Mike Tyson bara knockout. Þetta var svona George Foreman. It was so good I'm gonna put my name on it. Jói B er í toppmálum núna. 6. Sá er einbeittur maður. Og hann ætlar að reyna þessa. Jóhannes Jóhannesson, 6. Nú er gaman að sjá hægri vélina.
Skúli hérna er. Já, já. Skrítið kontrakt þarna líka. Já, ég veit ekki. Já, næst í. Já, bara gott hann kjúa hana eitthvað. Mér fannst þú vera niðri, sko. Ég held að hann líði bara þannig, núna reyni ég bara alltaf. Úff. Allavega, þetta er tækifæri sem að nú er gott hjá Þóra aðeins að akkurat. Þessi var beint í mitt gatið. Snerti ekki. Mér fannst bara skrítið að Hotvarsson skildi ekki detta af. Já, já, já. Fimm. Sjáum hérna á tempóðu og Jó og tempóðu og Þorra. Já, Þetta er náttúrulega allt öðruvísi Þorri, spilarar. já, já. Þorri er snöggur og, já, já, já. og svona momentum spilari, sko. Já, já. Spilar fast og hratt. Já, já. En Núna er hann bara rólegur, sko. já, núna er rólegur. Áttastu leiti. Þarna kemur Mikael aftur inn í spilið. Það er svona smá Higgins í stráknum. Með flottan stíl. Nei, þetta er ekkert að koma hjá honum núna. Ég held að það sé búin að... Það er svona eins og það sé búin að viðurkenna sig sigur að hann bara... Það þarf, sko, já, hann gerði þarna mjög gott break. Já, já, það var rosalega fínt hjá. Rosa fínt break þarna fyrir í leiknum. Já, já. En það er sama, það er Massey Ferguson. Sex. Jó, gefur sér góðan tíma, þetta er ekkert leikið, ekkert einfalt. Erfið kúla. Já, já. En Jóhannes Jóhannesson. Sex. skilur eftir fínan starter fyrir Þorra. Nú þyrfti Þorri að gera svona gott 40-50 break. Hey. Bara til að sýna okkur svona að hann, ég veit hann getur það. Bara að hæja þess á sér, skoða stöðuna. You can do it, son. Ég held að þetta hálkadegi eftir að fara í skaðabótamál við hann Þorra. Fimm. Það er bara nýtt leður eftir þennan leik sem það er að setja í gatið. Vel leikið. Sex. Græn. Hann er enn að hamra í hóðnið. Já, Níu. nú er spurning sko að vera taktískur eða hvort hann eigi að halda áfram. Hann ætlar að halda áfram. Já, já, reynir hérna niður í hóðnið.
lagalegt stuð. Smá heppni, koma svo. 10. Bleik. Ég er ánægður að sjá hvernig Þorri er að svara núna. 16. Hann er að sýna mikinn karakter. Já, já. Þetta var Þorri Jensson. rándýra típan. 16. Já, já. Tegja sig. Þetta var rándýra típan. Jú, með gúli hérna mikat. Erum við að tala núna, Já, já. Pálmi, að Jói B. gæti unnið í þessari heimsókn. Hann á möguleikann. En býttu við. 1. Já, uppbygging. Það er það sem við erum að horfa upp á. Næstu árin, Pálmi, við ætlum að halda áfram að byggja um snókurinn á Íslandi. Jú, jú. Það er akkvæmt með þessum strákarnir að gera með að halda þessi námskeið í sumar. Það er hluti af því, sko. 6. Og það er verið að kenna reyndir spilar sem að ætla að koma til og kenna, sko. Maskin, ekki maskin, hugsa Jói. Það verður að passa sig. Finna rétt mann. Fíling. Nei. Bara að gera hana. En það er hægra sagt en gert. Já. Jóhannes Jóhannesson. 6. Nei, nei. Veit lágt. Öll hreyfingi líka í þessu var alveg bara... Þorri Jensson 1. Jóhannes Jóhannesson 7. Já, hann hætti alla ástina og alla reiðina og allt í þetta stuð. Hann ólgar að innan, hann Þorri, hann vill sína meira og við sjáum að en svona er þetta. Þetta er leikirnir sem við lærum á. Þroskunst, verðum betri. Sean Murphy sagði að það hefði tekið sér marga mánuði að jafna sig eftir tapið á móti Bingham þegar Bingham var heimsmeistari. Já, Þetta er sálrænt spil og getur verið mjög sárt að tapa. já, já. Menn getur verið lengi að jafna sig og Og Bingham þá var hann 40 eða ekki? jú. Þannig að eins og við höfum komið inn á í þessari útsendingu, þetta er mjög sálrænt og en gleymum því ekki að báðir þessi spilarar þeir eiga skilið að vera hérna í dag. Þeir hafa staðið sig frá og Þorri líka hefur staðið sig alveg gríðarlega vel. Og hann á framtíðina fyrir sér, það er alveg klárt mál. Læðist að mér sá grunur, Pálmi, að þessi strákar, ef þeir myndu fá svona smá aðstoð með hausinn, sálfræðilega, þá myndu þeir bæta spilið um 25-30%. Alveg klart, alveg pottþétt. 6. Sjö. Gul.
9. Og hann ætlar að taka þarna skrúa stubbin á kjöðan í staðin fyrir að taka maskinu. Pálmi, þú ert búinn að benda teygja á, sig. já, þú ert búinn að benda á nokkru sinnum á því í dag að hann er að teygja sig of mikið. Já, Hann er nefnilega ekki slæmur með maskinu. Vel ekki. Vantar aðeins meira. svo er þetta bara að forða þessu. Mikið læti í honum. Já, hann er að missa flugi. Jú, jú, hann er flugþjóð. Bara að nota tjaldavöllur sem til er. Já, já, já. Það er flug á honum. Þetta verður magnað ef þessi gengur. Það var laglegt. Það var laglegt. Þetta var bara alveg magnað stuð. 14. Gæti verið góðin í Barcelona. Hann gerir þessa. Já, já, mér sýnist að vera Já, hann gerir það. Já, 18. Nú eru leikar. taka tvær þá er hann búinn með Já. ramman. Þetta er mómentið, krakkar. Þetta er mómentið, akkurat núna. En miðgötin, þau eru ekki alveg verið. Þetta stuðan aðeins svo fast held ég. Helviti. Já. Þorri Jensson. Aðeins mikið. 18. En 47, Já. þeir þurfa báðir tvær. Samskipta síðan á loga alveg. Það er allt vitlaust á Twitter og Facebook og Snapchat. Sjáðu Jóa. Sjáðu reynsluna. Hvar skilar hann þessu? Sjáðu þið. Nú þarf Þorri að svara. Hann þarf að vera mjúkur. Einbeittur. Jóa. Mjúkur. Tempo. En maður ekki lífa shot to nothing fyrir Jóa. En Jói er með hann er með shot to nothing, Pálmi. Er þetta stuðið? Þetta var svakalegt, maður. Það var nálægt. Hann tók að með dragi líka. Já, já. Sko, nú er púlsinn á mér, hann er komin upp í Nei, þetta var alveg slagt, maður. Þetta var Þarna rosalegt. held ég að hann hefði bara gefið leikinn. Þetta var rosalegt. Vá. Þetta ég segi bara eins og Bretinn. Is this the killing thrust? Já, Jói B, beinn á bleiku. Hann þarf eina kúlu í viðbót til að verða Íslandsmeistari 2016. Hann miðar hana. Hvað er hann búinn að gera svona kúlur oft áður? miljón sinnum, sko. Hann finn niður. Hann finn niður. Það held ég! Það held ég! 11. Ramman. Já, hérna, hér maður. Þetta var ótrúlegt. Ótrúlegt maður. Sástu, hann lamdi í borðið maður. Tilfinningar maður. Þetta voru, Glæsilegt hjá vá. Jóa. Þetta er í hvað þá í eitthvað sjötta sinn sem og þeir náttúrulega raðast á hann til svo skoðum til hamingju. Þetta var rosalegt. Þetta var svakalegt. En við sáum ekki nýjan Íslandsmeistara í dag. Nei, við sáum ekki nýjum Íslandsmeistara. En
Þorri er ekkert hættur að spila. Nei. Þetta var alveg bakalegt. En þessu er þá þar með lokið og hérna menn fara bara í myndatökur og síðan ætlum við að veita þessum frábæru spilurum verðlaun í kvöld. Hjalti Þorsteinsson, Pálmi Einarsson. þakka þér kærlega fyrir daginn í dag. Þetta var mjög góður dagur Ljómandi. og við Já. vonandi tökum á því síðar. Engin spurning. Ég þakka fyrir mig og ykkur öllum sem heima sitið. Þakka ykkur fyrir að fylgjast með okkur. Frábær dagur og nýr Íslandsmeistari Jóhannes B. Jónasson á þessu herrans ári 2016. Takk fyrir.